Ua punitia foi i puao. E saumalu e faasusu i lau laau. Sasala le puga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Siti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufoga o le lupeluga o le moso o i tua. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. E aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ia, malo, malo le folau manuia, malo le soifua mamā ma le soifua maua, e Samoa i lenei vaega o le tatou tautua foi ma le tatou auaunaga. Ia, ou te manatu e muamua lava ona ou faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei vaega o le afiafi. O lea ua pogisa lenei vaega ma lenei itu lalolagi o lo o faapea ona matou tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa i aso taitasi o le vaiaso. O lona uiga, ia atonu o lo o maualuga pea le susulu o le la ia te outou i Ausetalia ma Niu Sila, ia ma Samoa foi. Ioe, pei o lea ua agai matou i inei, o lea ua fai si level o le afiafi, lea ua 18 minute tea ai le itula 7. Ia, e faamalulu atu foi, fai si tuai laitiiti lava. Ia, ona sa tuatua no e feau ma galuega masani, Ia, lea foi la ua faataunuuina ia le tautua a lau siufofoga o le taeao fou i lana polokalame masani, ia, o le fasa le vale. Ia, e i ai lava si taimi e taunuu ai. Ou te faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o Keriso, lo tatou Alii Faaola. Ia, e pei e taumafai lava e tatou te amata faapena, ia e silafia ai ma ou iloa ma o tatou iloa ai, so o se mea lava tatou te faia, ia, e ao ina o tatou amatamea, ioe, i lo tatou matai e fai ma taiala, ioe, i lou soifua a o lo matou ola. Ia, e pei o le afuaga lena e amata ai faapea mo lou silafia Samoa, tatou o i le Alii, ioe, tatou afe ia te ia, ioe, na te faamatala loto i ina ma inei, ia ma taiala le tatou polokalame foi ma le tatou evaevaga o lenei afiafi, faatonufolau ni mataupu, ioe, tatou te talanoa i ai, ina ne i vave foi se toatamai o se isi, ioe, ia ma le sagatonu ai le finagalo, ia o lea lava tatou te talanoa mo se leleiga mo tatou uma. O le mea lea tatou o i lo tatou Atua i se tatou faiga lotu puupuu, fai se tatou pese, ia ma ou fai atu nei se tatalo. Ia, e se isi o outou e fia tatalo e amata le tatou polokalame? Ioe. Usi mai faafofoga, ia, ona tatou amata ai lea. Faafetai le Atua lo matou Tama, faafetai i lou agalelei faasoa, malo pule, faafetai alofa. Faafetai i le ola ma le malosi ua e tului i lo matou ola. Faafetai i lau tausiga i lo matou ala ae i le taeao ma le taoto ifo i le po. Faafetai i lou alofa i meaai faaletino o le vaiinu o le ea ua matou manavaina, aemaise o le ola tului i aso uma. O le ala lea o le matou faafetai ia te oe, ona o lou agalelei, ioe, le faatuaoia mo i matou uma. Matou te faapea atu ai, le Atua faafetai tele. Malie pule, faafetai alofa. Valaau i lou Agaga Paia e tautoaluaina ia se tautua a o se auaunaga o le a faia nei. Faamagalo i matou uma, ioe, i lou toto paia e Keriso lo matou Alii ua ole ma valaau ai. Amene. Ia, manatu o lea ua maea le tatou tatalo ia ma le pese. A o lea ou te vaavaai atu o lea e faapea nisi o lea e echo. Just bear with me. Ioe, e le o i ai se tatou IT o lenei afiafi. Ia, manatu o lea ua tatou mua ona ave mea matautusa ia ma molimoli laau Fogaa e pei ona ou tapena ai se tatalo ia ma pese atu le tatou pese amata lena. Lelei lava le tatou amata i lo tatou Atua, ia e sologa lelei ai ioe ma le ma so o se mea tatou te faia. Mea lea, ia ou te faatalofa atu, Samoa, le atunuu e faafogafoga mai i lenei itula afiafi. Afai e le o o na e fai si tau nenefu o lau faafofoga mai, ia faailoa mai. Ioe, e pei ona ou fai atu, e na o au le tatou ofisa i le taimi nei. Ia. Ia, e lava mai le onosai, se i taumafai atu. Ia, o lena Samoa, se i ou faatalofa atu ia, ina ne i ou amata atu faapea ae le o tulaga lelei lau faafogafoga mai. Ia, a faapea o le a tumau pea lena, ia, ou te faamalulu atu, atonu o taeao le isi aso e faaauau atu ai le tautua. Ia, e le o i ai se tatou inisinia ma au i le po nei. Ioe, o le mea lea ia faamalulu atu i le tatou polokalame, a faapea o le a faaauau pea ona tulaga le lelei faapena i la outou faafofoga. Ia. Ia. O tumau pea le Talofa. Talofa. O tumau pea le le echo na e fai mai nisi o na e echo atu faamolemole. Po o lena foi e e a foi le e delay, o delay atu lau talanoa faamolemole. Malilie lava ona e le o i ai se tatou inisinia ma au i le taimi nei. E Ia, lelei, faafetai. Ia, o lena, ia, e manatu o lena ua uma ona tatou amata, ia, ioe, lelei lava le tatou amata i le Atua e faigofie ai, ioe. Yeah, thank you. Lelei, lelei, faafetai, faafetai o lea la ua maua atu. Ia, o le mea sili lea ua, ioe, a maea ona ave le viiga o le Atua tatou malolo ai, ia ua lava lena ma totoe, ioe, faafetai tele ia i le faailoa mai i le lalo. Ia, faafetai. E Samoa, e faamalulu atu ona o lea pei ua amata faapea le tatou polokalame o lenei afiafi, ia ona o tatou masini, ia e faale e oo tele foi le malamalama o au i le tele o masini ia, ioe, ia mea lea, ia onosai mai, ioe. A faanenefu atu faapea, pau lava le mea ia aua ne i umi ia lenei afiafi o tatou o nenefu ai lava faapea. Ia ae faafetai la o lea ua faailoa mai, ia o lena ua tau manino mai i le faafofogaaga ia i nisi vaega. Faafetai tele i le tatou aofia ma le tatou au faalogologo ma le au, ioe, i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le aso Lulu, o le aso Tofi lenei i totonu o isi atunuu e pei e i ai Niu Sila ma Ausetalia ma le atu Samoa, ia o lea faatoa Aso Lulu le atunuu nei, ia ma ona territory uma, ioe, e i ai o Guam, o Amerika Samoa, ioe, Puerto Rico, ia pei e alu faatasi le kalena o Amerika, ia kalena o ona territory. O lea la faatoa Aso Lulu matou, ae manatua foi Samoa o le aso, o le aso ia e atofa mo le tatou polokalame masani Aso Lulu, lea e taua o le tautai ae le auaunaga i tiute ma faiva e feagai ma le afioga ia Taulapapa. Peitai ane, ia ua i ai foi nai tuatuanoo ma faalavelave le maalofia feagai ma le afioga ia Taulapapa. Ia o le ala foi lea ua ou toe saofai atu ai ina ia mafai ona faaauau pea ma faaauau pea ma faataunuuina pea ia le polokalame a lau leitio faasalalau i aso taitasi o le vaiaso. O le mea lea, ia, tauoge ai foi mafaufauga e talanoa ai, ia, ona o tulaga lena, ioe. Ae faafetai tele mo lenei afiafi. O le po anapo, ioe, sa nei le tatou sa mafuta mai anapo, e i ai lava le taua o le mataupu sa ou tuuina atu e ae i ai foi la le mea ou te toe ou te manatu e tuu atu i luga i le a foi i le afiafi lenei, ia, pe a maea le amataga ou te amata ai, ioe, mo le silafia pea e i tatou, e faapena lau tapenaga, ioe, mo le tatou E le mafai ona ou alu ese ma le vaega o le faamai i Samoa, ia o lea ua agai mai le isi vaega o le siama, ia po o le isi variant o le Omicron, o le Omicron variant. Ia ua lea ua amata ona oo mai, lea o taia nei i lau faalogo, sa ou le, te le i manatu ua oo mai i inei i Amerika. A o lea la ua ou faalogologo atu nei i nai vaega o le, lea ua oo mai i San Francisco, e i ai le case na ua agai mai i San Francisco, ia le tasi le case ua ou faalogo e lua i totonu o Ausetalia po o tumau pea ia fuainumera, a o lo o mafatia Aferika ia ma le atu Europa i le vaega fou po o le variant fou lea ua agai mai. E pei ona fai atu Samoa, o lea lava ua tatou ola ma le taimi lenei o le soifua ma le ola lea ua tatou agai ai, ua o lea e expect e le lalolagi o isi variants pe toe 5 i le 6 variants ia e expect e le au saili ma le au suesue o saienisi ma fomai, o lea e le i oo mai. Lea la ua sau le Delta, ia sau le Omicron, ia tatou te le mailoa la po o pau le mea ne i te i ua sau se isi faamai te i ua sau ai igoa Samoa, a, i le vaai mai o faamai e le o usitaia e o tatou tagata. Ia, e tatau la ona malamalama tatou atunuu i so o se tafa o lenei kelope. E i ai lava nai auo, e i ai foi nai tagata o lea e i luga i i, e le, ua le, ua oo ina le fia faalogo i lau tuualalo, a o uo mamae lava i le tatou polokalame. Aisea? Leaga o lo latou finagalo latou te le mananao e fai le tui, e tetee i le faiga o tui. Ae fai mai foi le upu, tatou te fiu tatou te fia feola, ioe, tatou te feoti uma, pe te fia pe te alu i le gym i le a, i le 7 aso o le vaiaso, po o le a le ituaiga taumafai tatou te taumafai ia maua lo tatou soifua maloloina. Tatou te au uma lava, aisea? Leaga o le soifuaga ma le ola lea tatou te ola ai, tatou te fananau, ioe, ma tatou oo foi i le taimi tatou te feoti ai. A o le taimi la le mea taua, ioe, o le taimi le mea taua, e le o le ituaiga mea foi lele e vave tuua e tatou mafutaga ona o tatou faatamala. O le tatou polokalame la, ioe, e anau pea lau faafofogaaga Samoa, tusa pe te le fiafia i lau polokalame, e leai se taimi ou te faapea atu ai, o le a tau toe sui lou mafaufau i lau tuualalo ia te oe. Ioe, e i ai lou tuafafine na faapena, ioe, e oo mai lava i le taimi nei, ia, ona o lona foi lea talitonuga, e le se talitonuga faalelotu, ae o lona foi talitonuga e le tuiina lona tino. Savali i le 70 ma ona tupu ia, savali i le 70 le matua, ae ou te, ia, ou te faaaloalogia, ae le mafai ona tuua ai ia lau galuega taulogologo mo oe Samoa. E i ai foi au uo, ioe, uo lelei, uo vavalata, latou te le taliaina le tui, ioe, ae le mafai ai ona tuua matafaioi a le leitio ma lana matafaioi o le a? O le taulogologo pea ma tuuina atu ia te oe Samoa, e tatou o e fai o tatou tui. O lea ua agai mai le variant lona tolu, ia, e le o se mea faigofie le feagai o le lalolagi ia ma le agai mai. Aua ne i faateia tatou ma tatou faapea ae, auoi tafio la e ai se mala o le a oo mai i le lalolagi. E i ai, e tau ese le mafaufauga o le tatou foi tautua ma le tatou polokalame, e aumai e le Atua, e faapolokalame mai e le Atua lana lalolagi na fai, na te aumaia ia challenges, na te aumaia lui, na te aumaia mea ia faafitauli e feagai ma ona tagata. O lona uiga, e i ai foi taimi e aumai e le Atua ia exercises mo tatou ina ia mafai ona exercise ai le mafaufau, ioe, ma le faatuatua o le tagata soifua ma le tagata ola. Ou te talitonu i le mea lena, ioe, aua e mafai foi ona tatou faapea, fai mai le Tusi Paia, fai mai le Tusi Paia, e i ai le taimi e oo mai lologa, e oo mai afa, e oo mai faamai. Ia, o lena. Ioe, o le Tusi Paia lava ma lana feau taulogologo faapena ua fia afe tausaga talu ona taoto, ioe, faamaumauga ia i le afioga, i Afioga Paia a le Atua. A o oe lava ia ma au, o lou soifua ma lou ola faatuatua, ioe, e mafai ai ona o tatou iloa. E i ai foi le taimi e ese ai, e tatou te iloa ai, e eseese le taimi e operate mai ai le Atua i ina ma i inei. Ioe, e mafai ona saputu mai faamai, e mafai ona saputu mai afa, ioe. Ia, a o tatou vaavaai la i le Tusi Paia, ia o mea uma lava ia. A oo ina sau, manatua foi le tsunami lea na aafia ai tatou i Samoa. Ioe, na feosofi lava tagata ma fai mai, ua le amanaia e Samoa le Aso Sa o le Atua. Ae le talitonu faapena le tatou polokalame. Ioe, e le faapena le auaunaga a le tatou polokalame. E le e talitonu lava le tatou polokalame, o le Atua lava ia ma lana galue mai ia te oe ma au. E i ai lava taimi, ioe, e faatonu folau ai le Atua i lou soifua ma lou ola, ae sili atu ona aumaia e le Atua avanoa ia ma auala e saili fofo ai lana tagata na fai ina ia, leaga e muamua tapena ma fesoasoani mai le Atua, pe a vaai mai le Atua i ana tagata ma lana lalolagi na fai, e muamua taumafai e saili fesoasoani le tagata mo lona lava, ioe, a o le i aapa mai le Atua. E le mafai la ona tatou nofonofo ma faatalitali, ioe, ae sau le Atua e aumai uma mea ia i tatou. E talitonu faapena le tatou tautua ma le auaunaga. O le mea lea, malilie le tatou atunuu faafogafoga, tatou o e fai o tatou tui. Tatou ia ua qualify, masalo toe tasi le vaiaso lea toe qualify au ma le booster mo le tui lona tolu. Ioe, tatou faamalolosi ina ia aua lava ne i vave poia tatou i siama ia ua omai. Ou te le i manatu, ioe, a o lea ua ou maua nei le tala e i ai le case e tasi lea ua i San Francisco i faiga le Omicron, Omicron variant, ioe, pei o le siama fou lea o le COVID-19 lea ua tolu, lea ua um, ioe, e le i faapea ua uma atu le Delta. Ioe, Delta is still around. Ioe, ae pei o le isi siama lea lea ua pipii mai, ae le iloga ona tea atu tatou ma isi faamai. O le mea lea le tatou atunuu e, ioe, aua e te toatamai i sa matou tuualalo. O matou tiute ma faiva, tā pea le logo i ou fofoga ina ia lagona ai tatou. O lea ua, ioe, nei lava atunuu o Amerika, lea ua amata ona maua le isi faaola totoga o le a, o le pills, e le o le fualaau, ioe, ua le gata o le tui, a ua maua le fualaau, ioe, a o le fualaau la i le tau faitau atu i articles ia e aumai, e prescribe, e le mafai ona e alu atu faatau i luga o le counter. E te alu e, e te alu e vaai lau, lau family doctor, ia ona prescribe atu lea ia te oe o lau fualaau. Tai pei ia o antibiotics, pei e faapena le tulai mai o le fualaau, o le a le igoa o le fualaau? Sorry, ua galo ia te au, ioe. A o le fualaau e gaosia mai e le kamupani o le Pfizer, lea e i ai le tui, ioe, ia, lea foi ua tapena le tui mo tamaiti mai le 5 tausaga e oo i le 11. Lea lava ua uma ona tui le toatele o tamaiti fanau aoga i le mai le 11 i le 18, a o le taimi nei la, lea ua i ai le 5 i le 11. Tasi lena tala fiafia, ioe, o lea lava o lo o galulue nai saienisi, ioe, ma nai fomai ma i latou ua ave faapitoa i ai e le Atua lona tomai. Afai e te le talitonu i le tui ona o lou talitonuga faalelotu, e le aiaina e le matou, pau lava le matou e tatalogo, ae aua la te taumafai e avatu lou talitonuga lena, ioe, e taumafai e talitonu atu ai isi tagata ia te oe, ma taumafai e tatai ese tagata i le mea ua e talitonu oe i ai. Uma tele se taimi talanoa ai le tatou polokalame i le vaega lea o le a foi, ia, o le tui lea faapea o lo o i ai e mumu le tui pe a oo ina tuu i totonu o tatou tino le vailaau, ia lea ua uma ona faamalamalama sina vaega. E le ua faaaoga sese le upu, ioe, Lusifelo, ia ua manatu ai tagata o Lusifelo ia po o le agaga Satani o lo o i totonu o le vailaau lea, ae mafua ai ona glow pe mumu le vailaau pe a tuu i totonu o tatou tino. Lea la fai mai mafaufauga o nisi, o i tatou uma lava ia, o lea lava e slowly glow ia le vaccine i totonu o tatou tino seia oo ina mu ma o tatou maliliu ai. Ioe, ia lea, a lea na tatou talanoa ai, e sese le mafaufauga ua faaaoga sese upu, ioe, na fai i ai sailiga a i latou e tapenaina vailaau ma o latou iloa ai, leai e le o, e le o le Lucifer e faasino, ioe, i le Satani po o le agelu na pau mai le lalolagi, a o le Lucifer e sau ai le upi, le upu Luciferase e refer, ioe, e derive mai le upu Latina po o le Latin language, ioe, o le malamalama. Ioe, o le malamalama e susulu mai totonu o living creatures po o living species. Uma la na fai sailiga i tagata, ae le i faia ananafi, e le i faia foi i le 10 tausaga, na fai i le 1885, 1855, pei se vaitaimi faapena na tapena ai le sailiga, ua leva la. Ioe, ma maua ai upu na Samoa, aua ne i faaseseina ai tatou, aua ne i faaseseina ai lau faafofoga. Ioe, upu na lea ou te talanoa atu ai, na refer le tamaloa e igoa ia Raphael Dubas, o ia na faia le sailiga ma ia faaaogaina ai upu na o le, o le Lucifer, lea fai mai tatou o Lusifelo. Ioe, na ia faaaoga, na ia maua ai loa upu palagi uumia na e lua e taumapeva ai lo talaulau faiva e faaleo, o le Luciferase ma le Luciferin. E maua mai i upu ia, ioe, ona o le sailiga o malamalama po o le laite maua mai totonu, ioe, o figota o le sami, ia ma living creatures o le sami, ia ma le laueleele. Na ona ou toe pai lava faapena ina ia faamalamalama ia ni nai vaega ia mo le silafia e le tatou atunuu, ona o loa lea o tatou kerisiano ma faatupu le tala ma aumai ai loa le tala o le vailaau o lo o i ai Satani, o tagata ua o latou tapenaina le vailaau, o tagata faatuatua i le Ekalesia, ioe, Ekalesia Lusifelo, Ekalesia Satani, ma o lea la pei ua savavali ai nisi i le auala ma faamaalagaina i le lalolagi, ioe, aua ne i tui outou, o le tui lea o lo o i ai le oti, o lo o i ai le siama i totonu, o lo o i ai le virus, a tui ai tatou ona mumu loa lea e glow, e mumu i totonu o tatou tino. Samoa le atunuu pele, tatou o ese ma mafaufauga ia. Lea ua ou tau faamatalatala atu mea na amata i ai sailiga, leai se mea faapena, o le Atua lava ia, o le Atua e na te aumaia le malologa i o tatou tagata. Le gata la o le malologa i le tatalo, a o le faatuatua ma fai se galuega. Manaia le faasoa si au uo foi na ma faasoa i le lua le aso ananafi. Na aumai foi lana ia vision ma ia aumai foi lana ia vaai i le mea lea o le faatuatua. Ia, aumai lana, o le faatuatua, fai mai la le Alii, o le faatuatua e pei lava o le ipuvai foi, a, tai pei lava o lau ipuvai lea. Ioe, aumai loa lea tuu i luga o le laulau. Ia, na ota manao loa lea e ave le ipuvai lea, se i ave i tua pe ave e sasaa. Ioe, ae ave le ipu e tuu i luga e tuu i le mea e tuu ai ipu. Ioe. E uma lelei lava le po nei, uma ma le tausaga nei, o ta tatalo i le Atua, ma lota faatuatua i le Atua, sauia le agaga o le Atua e avatu le ipu lea, le ipuvai, ave sasaa, ae ave le ipu, ioe, e tuu i totonu o le mea e tuu ai ipu. Na ota tatalo, tatalo, uma le po, uma le ao, uma le, ioe. Fai mai loa lea o le tali a le Atua, vaai, tu i luga e ave lau ipu e sasaa lau, ioe, vai na, na e ave, ave le ipu e tuu i ai. E pei o se faamalamalamaga manino lena. Ioe, tatou te fiu e tatalo, e sau, e alu le ipu lea e alu e o ma, e sau le agaga o le Atua pe, ioe, aumai le faatuatua lea tou te faatuatua ai, ia faafuasei lava ona manee le ipu alu alu lava ia alu i totonu o le mea e tuu ai. Ioe. Malie, e foliga malie, ae o mea sao lava na e feagai ma le ola o tatou. Ioe. Ne i te i ua tatou tatalo, alu le po o alu tatalo ma le faatuatua atili, ae te i taele 2 pe 3 i le vaveao ae oo mai se leo. Tuilaepa, vaai, kau kiga kaliga ia oe. Ku luga e ave lau ipu. E le sau, e leai sau kavini e ave lau ipu i tua, sau ku luga oe alu e ave lau ipu, pe valaau se isi e sau e avatu le ipu lea i tua. Ioe. Sau se isi e ave le ipu e ave sasaa ma ave fufulu ma ave i le mea e tuu ai. Ioe. Ae o mea sao, a tatou talanoa i mea sao o le olaga lea tatou te ola ai, mea la lea na fai mai, e le na o le faatuatua e tatou te ola ai. O a foi mea o le Tusi Paia lena e te mafuta ai, e au lava ina faitau atu ae faapea mai le Tusi Paia, ioe, tatou o e fai o tatou tui. A e le fiafia la i lau tuualalo, ia e faapena, e faapena se lagona mo le tatou polokalame i lenei ituafi Samoa. Afai e te le finagalo e fai lou tui, ioe, fifilemu. Nofonofo ai na oe, ae aua tatou te ili le pu ma tatou alaga ma fai se ma fai parade i luga o le auala ma valaau i le lalolagi, o le tui lea e oti ai tatou. O lou le alofa lena, ioe, i isi tagata soifua ma tagata ola. Pe a o tatou lagolagoina ituaiga mafaufauga faapea e leai ni faavae. Ia, o le tala atu lena, ioe, ae mo i tatou uma Samoa o lo o faapea ona aafia le soifua, ioe, i le maliu ma le oti. Ia, i totonu o tatou aiga, afai o i ai le valaau paia a le Atua, pe faamai, po o le a le ituaiga faamai, po o faamai lea o lo o pesia nei le lalolagi, po o mai masani, pe na e pule i le ola, po o ai na pule i le soifua ma le ola, pe na e sikei maliu, o le oti lava o le oti. Ae tatou te oti loa ona ua tatou taumafai e fasioti le isi tagata ma pule le tagata i lona ola. Ia, tatou te o lava e falelauasi lea tagata. Tatou te o ma le faanoanoa. Ioe. Aisea? Leaga foi lea foi o le a tatou tuuaia le Atua, le finagalo lea o le Atua, ioe, ia maua sou nofoaga i le lagi. Oi, a tatou valaau ia maua se nofoaga i le lagi, ma o tatou faapea atu, o le finagalo lea o le Atua. Se finagalo ea o le Atua o lou alu e fasioti le isi tagata? Se finagalo ea o le Atua lou nofonofo ou alu fia malie Mataupe mai luga o se laau? Ioe. pule le ola ae fai mai o le finagalo o le Atua. Fana le isi tagata ae fai mai o le finagalo o le Atua. Maua le faamai oti pisia le isi tagata oti ae fai mai o le finagalo o le Atua. Lo tatou le o e fai o tatou tui. E sao ea ia mea ma mafaufauga lea tatou te talanoa i ai. O le mea lea, afai o i ai i totonu o tatou aiga, tulaga faapea o le i ai o, ioe, po o falelauasi nisi i le aso, ia po o i ai ni faanoanoaga, o le pese lea, faamaise atu ai le tatou polokalame mo oe Samoa. Tatou te faanoanoa lava ona o le mafutaga i le ola nei, ae o lo tatou, o le oti, o lo tatou faitotoa lea i le olaga e faavavau. Usi mai lau faafofoga, ia faamaise le Atua i o tatou aiga uo ma masani, ia o lo o i ai le malaga a le maliu ma le oti ma le valaau a le Atua i totonu o tatou lotoifale faaleaiga. Lord. Ia, siufofoga matagofie o le aufaipese mai fea? Tilotilo atu po o fea sau le aufaipese lea. Ia, Apolima. Apolima uta. Siufofoga matagofie o le aufaipese mai Apolima uta, lea la e na latou lagi avatu ai sa matou faamaisega Samoa, ia, i lo tatou atunuu. Po o e faafogafoga mai o lo o faapea ona i ai uiga faanoanoa ona o le maliu ma le oti o le feau faamafanafana mo i tatou. Tasi lea o le auala tatou te ui uma ai lava. Ae o tatou ola fiafia i le olaga nei ma le olaga na aumai oe ma au tatou te ola ai, ia o tatou loa savavali i le moa o le ala. E oo mai foi le taimi e valaau mai ai tatou, tatou te o fiafia. E le o tatou o ni tagata amiotonu, ae ua tauamiotonuina i tatou ona o le pepe lea o le a fanau mai, ioe, i lona maliu ma lona toetu e tauamiotonuina ai i tatou. Tatou talia le pepe lea, o le faaolataga lena mo i tatou. Tele ia o se taimi ananafi ioe ma lenei vaega ma lenei ua pei pei ni ata ou te le iloa pe ni ata malie pe ni ata faasolo ioe mea ua vavao ai le lalolagi o Samoa. Ae tou te iloa ou te amata e masani lava ona faapea, o le tulai mai o Samoa ma le faafitauli, ua tatou o ese ma le tulaga foi lele o le gasegase a upufai o Malo. Ua tau agai tatou i le mea ua se taitaliga foi ia ituaiga upu. Ae agai le tatou polokalame, aisea ua gasegase ai Samoa i ona upufai? Nonofo nonofo lava te i lava gasegase. Ioe. E le faapea na, ioe, na o lava tatou sue o tatou mai. Manatua foi le ote, tofu lava tatou ma matua, ma tina, aemaise lava upu ia nai o tatou tina. Ioe, ta te faataletale atu loa, pe ta te vaai mai ua ta faagaulua atu, fai mai, ua a la? Se kou te o lava kou e saili kou mai. Aga kou pei o tamaiti o lele aiga e fifilemu lelei lava ma o faifeau ma, ia vaai i le mea, kou te tataa e alu le aso o tataa, kou omai ma mai. E faapena le uiga. Ioe. E le faapea te i lava nonofo Samoa tatou faapea atu i ai, o le gasegase o Malo. O ai na suea gasegase o Malo? E le i o atu isi, e le i o atu Toga avatu le gasegase e gasegase ai Samoa. Pe o atu Tutuila avatu gasegase, ioe, e gasegase ai, le gasegase o Malo ou te le o fai atu i siama ia e feaveai. Ioe. Saili lava e tatou o tatou gasegase. E le i sailia e nisi atunuu mo tatou, saili lava o tatou lava. Ioe. A o fea le mea e sau ai gasegase ia? Tama sese ia i luga. A. Ioe. Tama sasao a tama ia. Finau le pito i luga. Ioe. Ae vilivili ai lalo. Ioe. Lea la e alai ona tau sui laitiiti le fati o le tatou polokalame e fasa le vale ae taunuu. O le tupua na tausi. Ua leva na tausi le tupua lea e le tatou atunuu, e le o le tatou atunuu uma, a o le tagata na faia le tupua ma i latou e tausia le tupua lea. Ua iso ai le toatele ma mulimuli ai le toatele ina ua latou vaaia fale maualuluga ma le siitia o le tele o mea i totonu o le atunuu, ma le le iloa o le tupua le mea lea. Ioe. O le tupua tonu lava lea e le o mateia e lo tatou atunuu. O le a le mea e tau o le tupua? O le taumafai e tineia mea na masani ai le atunuu ma i latou na foafoa maia Samoa i lona amataga ma lona talafaasolopito, ae tapena le tagata ma nisi o tagata, ioe, tapena lo latou tauleleia ma lo latou tautaua o so latou history ma so latou talafaasolopito mo Samoa. Pogisa atoa le vaai a le atunuu. E fai mai le tatou polokalame, e fasasi vale, ae i ai le taimi e sao ai. Lea ua tatou vaavaai i ai. Ioe. Lea ua matamata totoa i ai le tatou atunuu. Lea ua sao. Na ou fesili anapo i le mea o le 10%. Ioe. Pau lea o le government o le lalolagi e tupu le fuainumera o lona faigamalo. Vaai lea na tatou taumate e 51 sui o le Palemene i lenei nofoaiga. Ua a nei? 53. Ae vaai la outou, a uma nei le 10 tausaga na ou fesili ai anapo, a uma nei le 10 tausaga, oi le 5 tausaga o le nofoaiga nei, toe fai le faiga palota, le 53 lea ua i ai sui i le taimi nei, ae toe fai mai le palota, pe, ioe, sui, saili sui e 51, leaga na toa 51 ia itumalo o le Malo o Samoa. Tulou. Afai la e fai le palota i le isi 5 tausaga, tulai mai le sau Fiame o faataitaiga ia ou te talanoa atu ai, le sau Fiame le omai uma ma tamaitai e toaono lea i le taimi nei, ae tulai mai na o tamaloloa po o na o faipule 20, 51 na o tamaloloa, tamaloloa, ona toe foi lava lea e a? E taumafai e faamalie le 10% lea o tina. O le a le 10% a Samoa i le 51? Ia na o Samoa e 6. Ioe. Taumafai loa lea e toe activate le 6 tamaitai, toe saili mai faiga palota ia, me'i mai ai i ina le 51, 57. O silasila la i ai le tatou atunuu, na faapei na fai nei ituaiga Tulafono ia i latou na nonofo mai i le 20 ma le 40 tausaga talu ai. O tau manino mai le mea lea e te talanoa atu ai Samoa. A uma nei le 5 tausaga toe fai le faiga palota a Samoa. Tulai mai le faiga palota i itumalo e 51, na o tamaloloa, na o faipule, ioe, tamatane, leai se tina. A o lea e leotele atu le 10%, vaai le sue le 10% o le 51, fai mai le fuainumera, ioe, a Samoa, 10% o le 51 e 6. Ia, vai lea ua tatou o, tatou, mea tonu lava lea e tau o le o sese. A, tatou o sese ai ia faapea. Ioe. Tatou alualu sese ai loa faapea. E afua mai fea? Se taimi o lau polokalame i le po nei, ona ou talanoa atu lea i le mea e tau lea e masani lava ona ou talanoa atu ai, i mea o galuega poupou. A e fai na e mulimuli i le tala lea o lau polokalame, na e silafia laia, o galuega poupou ia, lea e vevesi ai le taimi nei. Mea ua leva na poupou mai, lea la e le o maua ai se mautonu i le taimi nei. Ma e manino Samoa, toeitiiti lava uma le tausaga fou, o dramas lava ia e feagai ma lo tatou atunuu. Pe uma foi lava tausaga fou, o faapea lava. Fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. Ioe. O galuega poupou, o le tele ia o mea na tapena, ioe, i le 10, 20, 30, 40 tausaga talu ai. Lea ua matua iso ai le toatele o Samoa, ae ua matua femitaia ai lava ma fai mai, ua siitia Samoa i le lalolagi pe i lava Samoa o atunuu mamao e i ai Hawaii, o Niu Sila, o Ausetalia, na o lou oso lava i fafo ma le vaalele e savali sao atu lava i le fale e savali. E auma na mea. O le a le mea lena e sau lou oso mai le vaalele e oso i totonu o le fale e avatu e ola lelei ai aiga i nuu i tua. Ioe, a foi lea ou te fai atu o le tupua. O le tupua e le i mateia na tausi e Samoa. O le fesili, o ai la tagata na faia le tupua? A o ai le au tausi tupua lena e i ai? O ai lea e tausia tupua ia? Ia, e te saili ifo lava e oe. Ioe. Ae le vaivai ai le tatou polokalame. Ioe. E le vaivai ai le tatou polokalame e logo puialii i lo tatou atunuu, ia ina ia se leai e tatau ona o tatou atamamai i mea nei. Ioe. Mea foi na ta te le fefe ai i le tagata e palauvale mai. Faaleaga au i luga o nusipepa ma luga o le Facebook ma tuaiga, ioe. Se ua masani ai foi lota pau. Masani ai foi lota pau. A o le mea o lo o tulituliloa, ia malamalama le atunuu i sa tapitolaau. Le gata ia te au, ia o isi foi uso, o isi leitio ma isi o lo o alaga pea, ia faia se mea lea, ia faasaoina Samoa. Ona e iloa lea, o ai e faia le tupua, o ai le tagata na faia le tupua, a o ai le au tausi tupua lena o lo o i ai. Ea, ae fai mai le tatou polokalame, e i ai le taimi e mateia ai le tupua. E i ai le taimi e mateia ai le tupua lea. Ioe. Le lau tago e tā atu si mea sia. Na e tilotilo le i ai Samoa. Ua matamata uma mai lava tatou. Ou te le iloa pe na tago le tagata lea pue faanana. Lau tama lea ua faamavae nei ma Komesina, lea ua vavao ai nei Samoa. Le vili ou te le iloa po o ai na puea. Na lafo mai le tagata ia te au. Ua matamata uma mai lava tatou, ae ala ona ou naunau e avatu i luga i i, se i o tatou iloa i ai, tatou vaai lelei i ai, o aafiaga uma ia Samoa o le tupua lea ou te talanoa atu ai ia te oe. Ae vaai i ai, faatoa uma lava le palota, ua tulai mai le vaega fou. Ioe, ae fai le celebration e a foi, e tatala ai le fale o le alii lea, le ofisa fou o le susuga, le ula lea na fai palota nei. Komesina, o ai le suafa, o ai le suafa? O ai le suafa o si alii? Ioe. Faatoa uma nei ana fai le palota ua maua le Malo fou, ae tatala loa lona ofisa fou. O i ina la lea na pue ai le mea lea. Na e te faafogafoga mai sa e matamata ai, a ua lea la ua toe tuuina atu i luga, ia o tatou matamata faatasi i ai, ona o tatou iloa ai loa laia lea, ma avatu ia te oe le sao ma le faamaoniga. Ioe. E ala ona ou avatu i luga, leaga e le i nofonofo lelei le atunuu ina ua uma ma tulai mai mea ioe i mea ia, toatele i o tatou na ave le leo. Aveese le lea. O le mea na tupu e toe tupu foi. Aveese loa. Ioe, peitai, na tuu avanoa pea le afioga i le Tamaitai Palemia ma le Malo fou. Ae le faapea la ua leaga. Ioe. Leaga sole le faigamalo e alolofa, e tuu avanoa. But at the same time, e aumai ai lava ma faleaoga. Ioe, o faleaoga la mea ia. Lea tatou te aoga ai. Manatua foi le tatou polokalame Samoa. E leai ma se isi o tatou o ola i le olaga lenei e oti ifo ma foi atu i le palapala ua faapea ua atoa i ai mea o le ola nei. I se isi faaupuga, tatou te feoti lava ma le lalolagi nei, o tatou aooga lava. Ou te aooga atu ia te oe, e te aooga mai ia te au, ioe, tatou te aooga i le tamaitiiti e le i alu i se aoga, e oo lava i le vale lea e tau e tatou o le vale, tatou te aooga mai ai. Ioe. Tatou te aooga i le natura o mea o le foafoaga. Ou te aoga i le tatala atu o le faitotoa, ae sau le matagi malosi toe tapuni le faitotoa. O le a le faleaoga na ia te au? Tapena ua oo mai le tauleaga ma le matagi a. Faleaoga. Ioe. Lea la se i ou tago e toe ta atu ia siata sia, e faatupu manatu i ina, faatupu manatu ia te au ma tatou uma, ma o tatou iloa ai le tupua lea lava. Mateia, o la ua mateia isi, a o le mea sili ona leaga, e fiafia e tausi le tupua lea. A se i o tatou matamata, po o ai la le au tausi tupua, o ai le auvaega ia e tausia le tupua lea, ua afua ai ona nenefu pea ma le maua se tonu i totonu o Samoa. Ia, e usi mea faafofoga, se i tā atu le mea lea, le video, le tatou matamata faatasi, ua uma ona tatou matamata uma i ai. Ioe. O le body language, e le lagona leo i le video lea, a o le body language, ioe, ma ulu, ma tu, te le iloa po o ai le toa lea na puea le mea lea. Ae manaia se i o tatou vaavaai ai ma aumai ai ia te oe se clue tatou te mateia ai le tupua lea. Ioe. Usi mea faafofoga. Samoa aua ne i lelei lou matamata lelei totoa le vaai, e le lagona ni talanoaga, ae te silasila totoa, ioe, e le gata o le body language, o le eye contact, ioe, e aafia ai la ma le le sa fai ma Minisita o Tupe, vevesi solo lava tagata i le fiafia i le ofisa lea ua matala, ae se i o tatou tilotilo ma mataitu, ioe, le body language, ia ma fofoga o i latou, se toe tuu teisi ai i tua, ioe, ia usi mai toe amata mai le tatou, ioe, mataitu i le vaega lea. Ia, lena, ioe, o le tala lena mo i tatou i lenei itula o le aso. Ioe. Silasila mai le tatou atunuu i le tulaga tonu e pei ona e puupuu lava si mea, e le se ata umi. Na e tago lea e te vaavaai i le tulaga sa nonofo ai le toatolu lea i luma i i. O le body language, ioe, o mata. Ou te ata i le tagata lea na puea le video lea. Ioe. Te vaai e feoai solo lava tagata e le iloa ma se mea o le mea o le tupua le i i le mea lea. Toe taamilo lava i le camera, o lona uiga, pe foliga mai se tagata sa i totonu i o, na te iloa mea ia o lo o tutupu. Uma ona pue i le toatolu lea, toe taamilo ae maua tuu focus sao lava le mea pueata i le lesitala po o le failautusi o le falefono lea ua tuli. Le isi lea na ua oo loa i ai le mea pueata ae uma loa ma le... Pei o lea ua faapuupuu atu le tatou ata lena, ona o lea tatou te i luga o le tulaga, ioe, o le tatou matenga tupua lea ua agai i ai. Ioe. Ona e tago laia e te vaavaai, pei ona ou fai atu, ua leva ona tatou vaavaai i mea, le video lea. Ae le, e i ai isi tagata na alu atu lava tau le vaai, e le o alu tele i ai. O au la, a ou tilotilo i mea ia, e matua analyse lelei lava o le tautala, o mata, te iloa oe, e te tala, a e talanoa i se isi tagata, faataitai le mea lea o le a ou talanoa atu ai ia te oe. Te talanoa loa le tagata, pe te talanoa foi i sou atalii, po o sou afafine, po o le a lava, e te pupula sao lava i mata. Aua le emo, aua le te talanoa. E emo loa mata ma oe, ona e iloa loa laia lea, e i ai le mea lea e faaletonu. E te pupula sao atu loa i mata, e faamatala mai lava e mata ia te oe ma au, e i ai le mea lea i tua o le mea lea. Ioe. Pei e faapena lau, ioe, a oo ina ou matamata i mea ma ou tilotilo i ai, e afua la ona ou, ua ou matamata pea, ou matamata pea i le video lea, ma ou iloa ai, ua leva ona tatau ona fai se faiga i mea ia. Manatua foi, na vevesi Samoa i lau tama lea. Ioe. Na vevesi ai i le a? I le uma ae ua 26 le isi vaega, 25 le isi vaega, ae oso ave ana meita i le leva o le po. Ioe. Ae leaga la e le tuuaia na o i, e tuuaia le tafatolu. O fea e alu atu ai le tafatolu? O ai se fai ma fesoasoani mai i le suafa o le iliga o le Lemisio. O Lemisio, o le Ao o le Malo, ia ma le sa ia fautuaina le Ao o le Malo i lena tafatolu. Tasi, lua, tolu. Ioe, e le i ai la se mea e alu atu faapea, sole, leai se mea na o sao lenei mea tatou te faia. Na ona avatu lava saini aumai le, lea na vevesi ai foi la Samoa. Na faapea lava Samoa, ua uma ai i e le toe faia. Ioe. Auoi tafefe sole. Auoi tafiolae sole. E le i uma atu, e le i iloga ona uma atu ia mea ia. A lea toe tapena atu le isi foi, lea foi la ua toe vevesi ai le tatou atunuu. Ma o le vevesiga sili lea ona na le lelei, leaga na o le toafitu lava palota, a o lea o le a toso atu ai tatou seia oo i le tausaga fou. A fesili, na talia e le Malo fou fautuaga a tagata palota? Na talia e le Malo fou fautuaga a tagata palota? O a fautuaga a tagata palota? Fai se faiga ia Lemisio. Ioe. Na talia? Leai. E le i talia. Ae aisea na le talia ai? O le faigamalo na tapena i luga o le feavatai ma le alofa i le va fealoai. Ae le faapea ua pogisa ai le vaai a le Minisita ma le Palemia, ioe. A ua aoga? Faleaoga, ioe, faleaoga. E pau lava si mea, e toe aooga ane tatou, ua matua iloga tele tupe ua alu ai, ua lailai le atunuu, ioe. Ae tatou aooga ia faapena. Tatou talia ia faleaoga ua aumaia mo i tatou, tatou te aooga ai i tulaga faapea. O le a la sau silasila i le ata lea na ou tuu atu ai i luga nei? E sese le mea lea ou te fai atu ai pe leai? E sese le taumafai atu o le tatou, o le tupua le mea lea e tatou te vaavaai atu i ai. O le tele o le tupua lea Samoa, lea lava ua tulai mai le faigamalo fou, ae i ai mea ia e control atu i i. A le control lea, lea la o le a ou oo tasi tatou pese, ona tatou agai loa lea i mea ia o galuega poupou. E ala ai pea ona faaaoga e lau polokalame le vaega lea o lau, o le a? O galuega ua leva ona poupou mai. Ioe. Manatua foi le upu poupou, ou te fiafia e faaaoga i le umu, leaga ou te le faaaogaina upu foi ia pe a fai poulalo o se fale, ioe, pe a poupou se fale. Ae ou te fiafia e faaaoga le poupou o le umu, leaga e le toatele tatou e malamalama ai e le i fai faapusa i Samoa. Na te le i faia se umu o lona aiga i Samoa. E ala la ona ou fiafia e leaga sa ou o lima ia, na fue ai ita o talaitiiti. A o le upu lea, sole, poupou faalelei le umu ma le solo o le umu, ma pe ai le umu. Ioe. Sole na le sasa ia o taita i aso o talaitiiti. Ioe. O le mafaufauga o i latou na muamua mamao ia tatou, a lelei na poupou le umu, faafefea na poupou le umu, o fafie la popoa e fa, e uma lona lagolago, tau ai i totonu ma aninii, ae tuu i fafo ma alapopoa a oo ina fetui le umu, te lelei lou faafogafoga mai pe a faapea e te le i faia se umu a lo outou aiga talu ona e laitiiti. O le faamoemoe la o le mea lea, o le poupouina o le umu, o le faamoemoe o fafie ia e felagafai i tonu e fa ia, o fafie ia e faamoemoe i ai le umu atoa i lona malosi e mumu ma uma le mumu o isi fafie laiti, o ipu ma isi mau mea, a o tama ia e latou te, ioe, taofia le solo. Manatua, a fetui le umu, o luga le tumutumu e tuu ai maa pito lapopoa o le umu. O lona uiga, o maa mamafa e pito i luga, e ono mu loa le fafie solo loa i lalo. Pe ma le umu, le vela loa ma meaai, sasa sao ai lava ma le tagata fai umu e le matai o le aiga. Ioe. Fai ese le tele o sia vaega. Manatua foi le tala foi lele masani ona ou avatua le commercial lea e fai atu ai lau tala, o le matou aiga e 100 popo. Na ou maua le vaitaimi lena i totonu o le matou aiga. E fai muamua le umu palsami i le Aso Toonai, ae faatoa fai ai le umu o Toonai i le Aso Sa. Si tamai taimi lava na ou maua ai loa, a ua ou matuatua ua ou matua laitiiti ae, ae sui loa ma le faiga lena, tasi le faiga o le umu i le Aso Sa. Afai la ou te talanoa atu i mea ia, lena. Na ou tago loa lea aumai le upu lea poupou, aisea, ua ou fiafia i ai, leaga na maini ai lou pau, sasa ai au e le tagata, ia tasi le mea, ia ua feoti le aualii matutua ia o le matou aiga, o tagata saua sole. O tagata saua. E faatoa faatitino lava le fasiga o taita i le taimi e fasae ai le umu. Aua foi o le matou umu, e pe alu atu nei, ioe, lima matafa, lima fuaifale. Fa, tasi, lua, tolu, fa, ioe, lima, tasi, lua, lima matua tausi. Ae tasi le ogaumu e fafaga uma ai fuaifale ia o le matou aiga ma matua tausi, ioe. A o le taimi tonu lava lea e fua ai taita, o le a? O le taimi sasae aua pe toafa, toalima matou e sasae le umu. Ia o upu lava ia, sasae, sasae le umu, sole vaai. Kou te kakaa, kakaa sole i le po se ua kao uma umu o lele aiga a le a kou te faapei, ia tuu mai sasae ia ka ika. Ioe. Ta i le sasae sole. Ka sasae, a lea ua o sao au kama ia lea ua fai i lagi folauga. Ae ou te faafetai i le Atua, lea la ou te faaaogaina ai le vaega lea o lau polokalame, o galuega poupou. O le faamoemoe o fafie malolosi e fa, ia malosi le umu ia aua ne i pe. O faamoemoe o le galuega poupou, ia malosi, ia malolosi se Vaega Faaupufai e le solo ma pe. Ia malolosi se Vaega Faaupufai latou te pulea Samoa i se taimi umi. Ioe. Ia na tapena mai loa le mea, sui atu lea mea, sui atu lea mea, sui atu lea mea, sui atu lea mea. Ae faaiu lava i Tulafono. Tulafono la ia e vevesi ai nei le mea. Ioe. E le gata o Tulafono e mafai ona suia e le isi vaega, a o Tulafono Faavae o Samoa, lea la e finafinau ai le tatou Malo fou ia maua le 2/3 o numera ina ia mafai ona o latou suia Tulafono ma mea matautia ia. A o le a le faamoemoe o nei mea poupou faapea? Ia tumau ai pea le vaega lea i le a? I le pulea o Samoa. Ioe, ia tumau pea le vaega lea. Ia ona o loa lea taumafai e fau le tourism ia faafeilafi mea i totonu o Samoa, ina ia seetia ai pea le tagatanuu Samoa ma lima vaivai ma le tagolima ai nuu i tua ma afioaga, ae faafeilafi mea o le taulaga, ioe, ma ofisa ma mea uma, ina ia aua ne i mateia le tupua lea. O le a le mateia o le tupua? Aua ne i toe satia le Malo ua faiaina atu nei. Se faauta i ai. Le tupua e faapea lava le mea o le tagata ia e le mateia. Ioe, ae faia e le Atua auala e mateia ai tupua ia. Lea la ua le mafai ona seetia, ua omai nei taumafai e siitia le tourism. Ioe, e siitia le vaega o tagata tafafao. E le se mea leaga, ae sese le faamoemoe ma le tupua lea ua fatu. O le a le tupua Samoa? A lele ua aveese uma mea o le o historical, ioe, trademarks o Samoa. Ua aveese uma lava. Ioe. E oo foi i tama aiga Samoa. A fesili, e lagolago la ia ai foi ia Tuimalealiifano, ae ita ia Tupua? O le a la le ituaiga sii lea e sii ai e faapea e faataua pea ia tama aiga Samoa? Leaga they both tama aiga Tupua ma Tuimalealiifano. Ioe. E faapefea ona faapaleni i i e tatou le ituaiga mafaufauga lea? O le ita i le isi tama aiga, ae sii i le isi tama aiga. Tuli ese le isi tama aiga e le sao ai mea, ae sau le isi tama aiga e faigofie ona ia lagolagoina le tupua lea. Ea, e se taitaliga i Samoa i lau faafofoga. O le mea sili ona leaga Samoa, e safa ai lava le atunuu. E safa ai lava le atunuu. A o ai so le a fia totogia outou pe a faapenei le mea e fai? A o tupe foi e fai ai le totogi o outou. A leoleo tetele matou nei i le diaspora, po o matou nei ua taape mai fafo ma o ese mai Samoa, e aua le feitai tatou i le vaega le remnant. E tatau ona outou talia i se leaga lea tou te faamuli mai o outou tausimea a le tatou atunuu, le matou te mai fafo matou te saili manuia. Ioe, aua Samoa. Faafefea ona saili manuia? Lele la ua oti le tupua na tausi, o le a? Tourism. A o le remittance, e leai se taimi e faavaivaia ai le galuega a le remittance, po o tupe lafo a tatou i Samoa. E a la? E i ai se mea e faaletonu ai vaega ia o le tatou polokalame? Ioe. Leva na fai atu, fai, ua le fai, o lea ua faasavali faalua. Ae vaai na ona fai lava o le mea a lau tama lea, toe fai foi, ma toe fai foi, ae aumai faatasi ma lana faamavaega. A o le mea sili la ona, uma ona faamavae le tamaloa, a o lea ua accept mai sole. O lea ua ready mai le isi galuega fou e alu i ai. Faafefea ona fai ia faiga? Fiu le isi tamaitiiti scholarship e alu atu ma le faailoga e tau sue se fai, ioe. A ua fia ni loia i Samoa tagata e i ai faailoga. A o lea ai filifili lau tama lea i fai, ioe. A o se mea se fia ni loia o lo o i Samoa. Pe afai o requirements ia, ia i ai se tagata e i ai ni ona faailoga loia. Ae saili ae lau tama sa minisita ma le tagata ua matua lailai ai Samoa i le Ofisa o Palota. O a la na paupau e avatu e toe fai, e alu atu o le sui Pelesitene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. e ono talitonuina e le atunuu. Ia lea foi la o le a feosofi mai le au le fiafia ma fai mai o le a le feau. Ioe. Lea foi la a feosofi mai le au palauvale ma faapea mai, ioe, e le faavaivaia ai, ioe, le mea e tatau ona alamata o le atunuu. E tatau ona pupula lelei fofoga o le tatou atunuu ma vaavaai i nai vaega ia. O a la galuega poupou? Criminal libel law na aveese ma Samoa, ae na toe faafafagu mai le criminal libel law ina ia saili ai tagata o le Facebook lea o ma fai ia o le Olapi, saili ai King Faipopo, saili ai matou nei i fafo, ioe, saili tagata e tau fai. Aua nei. Ioe, taulogologo, taulogologo, taulogologo Olapi. Na sese. Ioe. O le mafuaaga lena na toe avatu ai le libel law. The criminal libel law. Tasi lena pou, sei atu lena pou, faaagaga mo le a. Ioe. O fea le mea e agai ai le LTRA 08? O le a le uiga o lea Tulafono? O fea e faaagaga i ai Tulafono? O fanua Samoa. Ioe. Lea lava e vevesi mai, ioe, mo i tatou ia e agai pe sailia le vaega o le LTRO, LT, RA08. Ni faavaivai. Ioe. O a Tulafono foi lea, manatua foi le Tulafono lea na moli ai nisi o le, whaka, o le, ioe. Moli ai faifeau o le, o le a? O le EFKS ma faifeau uma. Aisea? O mai totogi outou lafoga. Aisea? Ua mamafa-tu aitalafu. It's not so much o le mea fai mai le Tusi Paia o le mea tatau ona totogi lafoga, ae o le mea ia maua mai se tupe, ia totogi tupe ua vaai, ua ola ekalesia ma nuu, ua tele le foai alofa o nuu ma tagata lotu ia auauna a le Atua. Ae vai loa aapa i ai le malosi. Suia taavale, suia le itu taavale. Aisea? O le mea e fafaga atu ai, tapuni le faitotoa o Amerika, ioe, i le left-handed drive, ioe, taavale i le itu agavale. Ae tatala le avanoa i atunuu, ioe, e alu atu ai le ituaiga taavale lea. Fai le Tulafono e puipuia ai le feoai o faipule. Le nofonofo a le faipule ua ita alu i le isi vaega faapati, fau le Tulafono. Galuega poupou. Fai atu le mea lena, ae mafai lava ona feoai i luga o le tulaga o le faatutoatasi o le faipule. Ae vaai na toe oo lava i ai le malosi, fau le Tulafono, taofia ai le vaega o le o tagata tutoatasi. O a uiga o nei mau mea uma? Poupou ia malosi pea ma tumau pea le Vaega Faaupufai na te puipuia le aiatatau o tagata. Ma o le faamoemoe maualuga lea. Ioe. O le vaega lea ua taua o galuega poupou na tapena mai i se taimi umi. Ioe. Ioe, Ropati Piilua. Ioe, alu e fai sau mea aoga. Ioe, alu e fai sau mea aoga, ioe, ma tilotilo i mea e tatau ona outou ola ai. A outou saga Toatele ia o i latou ia e pei lava ona ou fai atu, ou te le fefe lava i se isi e palauvale mai. Ioe, ou te le fefe ai. A ia maua ai se mea aoga a le tatou, ioe, a le tatou ioe. Ae ou te le poloka foi oe. Ou te le poloka oe. E tele le avanoa e tuu atu ia te oe. Saunoa pea o le freedom, o lou saolotoga lena e aumai ai lou vaivai ma lou valea. Aisea? Leaga e le popole atu i ai le tatou polokalame, ae tatau alu e taumafai e mate le tupua lea ou te talanoa atu ai Samoa. Lea la ua tatou omai i le vaega ia o galuega poupou, e sese la le tala lea e fai atu. Na o le tau fai atu lava o lea mea e satia ai le Vaega Faaupufai, fau Tulafono. A o Tulafono ia, lea e vevesi, lea e taumafai le Malo o lo o tulai mai, se i tau fai le mea e auli lelei ai Samoa ma lana ma ana upufai, ma lana Malo e taitaia Samoa. Tele le gasu lea e feagai ma latou. Ioe, a tupu foi ni pusa onosai, a tupu foi ni pusa onosai i isi nei Palemia, ioe, o lea faatoa tulai mai le Malo fou. Ae vaai o lea lava fau mai pili e tolu, faatatope le aumaiga, faataga o e ave i tua i nuu tua, avatu ia matou i Savaii. Ioe, na le o atu o avoai ni nai matai se toatolu, toafa, ae fai mai ua pasia e le itumalo. O fea la na i ai le sao o le mea o le pasia e le itumalo o pili e tolu? Na ona sau lava o le palota, 95, 80% o Savaii lagolagoina. O i ina e faamatala ai le o lea na o ai le auvaega e ave Tulafono lea na lauga ai ia lau tama lapoa foi lele e sau i tua i Falealili. Pei o ia na na lauga e tu tootoo e feagai ma itumalo. O le faamaoniga lea o le talanoa atu. E le i umi lava na o fai le latou galuega pepelo ia na ave i itumalo. Ioe, tolu toafa na faia le faaiuga, a o le toatele o le itumalo na tetee i pili e tolu na faatatope atu i le vaitaimi o le popo fou o le faamai. E fai atu le faamai aua le faia se fono e keep le distance. Ae usu le fono ea seia taumafai pea le Tulafono. Ua a nei la Tulafono i Samoa? Tulafono lele ua eeva na faasolo na eeva ai tagata o le atunuu. Aisea? O fea ni mea ua i ai le Malo fou latou te faatonutonu folau Matagaluega, ae oso lau tama Peresetene lea fai saili le Sui Peresetene ia te ia i lana Matagaluega. Aua aisea? Ua pule ai ana ia. E i lalo i lea, i lalo i Tulafono ia e tolu, i pili ia na ave lea ua pasia ua fai ma Tulafono. Bypass sao lava e lau vaega le Minisita, ai ona o le vaai atu o si tinā le Minisita o Faamasinoga. Leai ma se popole, logo le Minisita se i fai si mea sia. Ae oo foi la i le tamaitai lea na aumaia, ioe, le CEO o le Matagaluega. Sole ka fio la e sole. Afai e vaivai ai tiute o matou nei e faasalalau ma, ioe, e au lava ina moloau atu faapea. Ae matou te le vaivai ai. E matou te le vaivai ai Samoa. E logo puialii ma tuu atu pea i outou fofoga le tupua lea e tatau ona tatou mateia. Ioe, a lea ua fai atu, aua ne i toe pisa se isi tagata ia palau vale mai luga i i, palau vale pea, ave i ai le saolotoga. Se i uma ona fai atu lea o se tala i se mea matou te o se i faaee atu i ai ou lima e faapaia ai, ioe, latou ma o latou fofoga. E aua le popole foi i ai. Po o le a le tala taufaaleaga, se ta te le oti ai. Ae afai e manumi ai ma faaletonu ai lo tatou Malo Samoa, o le popolega tili lena. Taoto pea le vale ia. Ioe, aua foi le molemole maile e ou ou lava i le masina. E fiu e ou i le masina le maile, le taifau, e le minoi i ai le masina. Ae a? Fai mai e susulu mai i ai lona malamalama. Pau lava lea o le gaioiga a le masina, susulu mai le malamalama o le masina i le maile, e ou ou lava moe filemu. Ae pau lava lea o si galuega a le masina, susulu mai i ai lona malamalama. Ioe, e faapena le lagona o le tatou polokalame. E ala ona ou le vaivai e logo puialii mea ia, ina aua ne i salua ni mea i lalo o le kapeta. Ioe, a o a foi ni mea o i lalo o le kapeta, salu ane i fafo. Toe a? Ioe. Just keep reminding us. Ioe, o mea o lo o i lalo o le tapeta, malamalama pea le atunuu ma taulagalaga ina ia mafai ona malamalama le atunuu ma aua ai lava ne i toe tulai mai, ioe, se Nepukanesa ma lana puleaga. Na tupu muamua i Samoa le ituaiga mea lea. Na tulai mai ai foi ia Tofilau i lona vaitaimi, na tulai mai Tupua Tamasese, pe tupu mai, a la e pulea mai lava e le isi vaega na, ioe, the previous government, ia Matagaluega a le Malo. Na i ai se mea faapena na tupu muamua? Never. It never happened. Ioe. A tele la so tatou taimi tatou te talanoa i mea ia, se tatou te talanoa solo le tatou alolofa ia Samoa. Le tatou alolofa i le atunuu. Ioe, le faifeau lea na ou talanoa atu ai ananafi, ia se i vaai la i le le popoi o le Malo a i latou. Ua oo lava i tagata faauuina o le Atua, ua oo i ai lo latou taufaaleaga. Ua le iloa ai e, ioe, e tagata o le faiga e ao faalupega le mea e tatau ona tu ai. E le taufaaleaga Laauli, e le taufaaleaga ia le Palemia, e le taufaaleaga, a o le a le mea o lo o latou faia? Aveese mai le Malo ma outou, leaga ua amata ona sese, ioe, le mea e agai i ai le taumua o la outou taitaiga. Ua amata ona outou taitai e faamalieina outou ma le mea o lo outou manatu i ai. Ua outou le taitaia Samoa i le mea e manuia ai Samoa, ae ua outou taitaia Samoa i le mea e goto ai le sa o Samoa. E le o faapea la o i ai i le tuivalea le Atua. Ua tatalo pea, tatalo pea Samoa. Tali mai loa le Atua i le tatalo, ioe, a Samoa, ua tatau la ona sui le Malo. O le a le ata faapitoa o le mea lea? A lea na gagana lava. O itumalo e 7 ia na toe fai, o itumalo a matou. Tiga na fai atu le polokalame, so lea e le ni tou itumalo, o itumalo o Samoa. E le o outou e ana itumalo, ae fai mai o matou, o matou na sui mai na. Ua nei, a na leai auala faapiopio ia e fai nei i le palota, ioe, toeitiiti lava leai se mea tou te malo ai. Toeitiiti lava leai se malo, na o le 25 i le 2. Ae fai tou te le malolo ai. Uma ona fai mai e 7, a lea foi tou te le malo i le 7. A lea ua faatatope, tope lau le faiga e lau tama lea, ioe. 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 Se leai sou taimi e faitau, fai si televave o outou, ae ou te faatalofa atu i le tatou atunuu. Ioe, faamalie atu ua televave le alu a le tatou masini i luga, e le mafai ona ou faitaua tatou, ia outou comments. Ae tau lava ina ou faapea atu, faafetai le lagolago mai i le tatou polokalame, leaga o lea lava e filogia mai le palauvale, ia ma le upu lelei. Ae pei ona ou fai atu, aua ne i alu outou finagalo, ioe, i le tagata palauvale. Tuu ai pea le tagata palauvale ia. Ioe, palauvale pea o lona lea saolotoga. Ae se i uma ma fetau i se mea e faaee i ai ou lima ina ia faapaiaina ma faapaia atu ai ma le gutu le mafaufau. Ioe. Ou te le mafoe ai, ou te le popole i ai, po o le a le ituaiga faaleaga, po o a ituaiga mea, ioe. A ia maua sou sao e laveai ai Samoa. Maua sou sao i lo tatou Malo fou. Maua sou sao i isi leitio ma isi leitio, o ni o matou sao laiti e mafai ona tuufaatasi ina ia ave lo matou sao lea, ioe, e fesoasoani ai i le Malo fou, ina ia aua ne i toe manumalo se isi e le alofa ia Samoa. Ioe. O lena, ia, ua uma ona ou fai, e le o le galuega poupou uma le mea lea. Na manatua foi na ou ta atua foi le vaega muamua ma i latou na tasainia pepa o le vaega ia o le o mea o fanua. Ioe, lea na ou taua ai ia tagata e ia Rimoni o le tina e igoa ia ai foi Hinari ia ma le tagata e toatolu lea na latou sainia. Uma loa ona saini, tasei mai loa ave i fafo e fai ma sui konesula o Samoa i atunuu i fafo, Ausetalia, Wellington, ia se i faailoa mai ua galo ia te au. A o vaega uma lava na o galuega na poupou mai ina ia malosi si mea sia. Ia malosi le tupua lea, ia aua ne i toe i ai se isi e tulai mai, ioe, e toe pulea le atunuu. Ua lava i latou e fai ma pule ia Samoa. Ioe. Ae faasee le atunuu. Ioe. I vaalele ma fale lapopoa o malae taalo. Ioe. Tatou te taaalo e 24 itula o tatou taaalo. E 24 itula 7 aso o tatou felelei vaalele. E 24 7 aso o tatou momoe i le hotel. Ae 24 7 aso e nofo lou aiga i nuu i tua. O tauatiae mai le aiga. Ioe. Fetaui lelei ma le polokalame le miliona lea. Lea e taumafai e faaleaga. Ioe. Ia, lena. Lea ua ou talanoa atu i le 10%, ua tatau, e le tatau ona toe aveese. Ioe. Ua tatau ona aveese. Po o fea le mea na amata mai ai, ae se i faauta la i le valea o le ituaiga faatatau. Lea ua avatu le faataitaiga tonu. O lona, na o Samoa e i ai le Palemene e tupu pea le fuainumera o ona tagata. Na tatou omai i le palota e 51 sui, lea ua 53. Fai le palota i le isi 5 tausaga, e tulai mai na o le toa 51 sui, ae na o tamaloloa uma. Faamalie loa ma le 10% e 6 fafine tatau, toe sue mai loa le 6, 57 members. Ea, e sao, pe sese. Ioe. Toe aumai le sailiga ia o tagata ia o sia'u lea ua tulai mai, ioe, ia itu ia Aleipata. Lea ou te taumafai e sue se taimi ma te toe pe na te taliaina le toalua o laua ma le tamaitai lea ua faaopoopo mai le sui o Aleipata Itupa i Lalo. Leaga e lavea ai la si au uo sia, ia ma le Minisita o Aoga i le Alataua. Ioe. Tasi lea issue sili ona tele e tatau ona faamalamalama ai le tatou atunuu. A fai nei la e sao le Faasalevale i le isi 5 tausaga tulai mai na o, ioe, ua na o le 51 sui o, ioe, ae na o tamalolo uma e leai se tina. E tatau ona faamalie le 10% lea, toe sue uma mai lava tina e ono. Maua ai loa le aofaiga o le Palemene a Samoa, na o Samoa, only in Samunda, 57 sui o le Palemene. Lea la ua mai, ua le gata la i le faapasene o le numera lea, ae saili mai foi pasene o itumalo e sue mai ai se sui se i tau faaatoa faamalie ai le 10% lea. O le a se tilotilo i le itupa pito i lalo o Aleipata? Na le toalua sui na tamoe, Faleomavaega ma le tinā lea ua tulai mai. Ioe. Na le toalua. Fia le itu lea i ai si loomatua? Loomatua pito matua o lea na tamoe mai. Lolomataua. Toafia latou? Toalua pe toatolu pe toafa? O le a la le mea fea o i e tosi ai le laina o pasene ia e faapasene ai? Faafefea na faamatala pasene o le toatolu ma pasene o le toalua? Auā ana toalua sui tauvao i le aana lona lua, e manino lava le Malo o ai? O fea le mea na, pe a faapea ua atamamai tele ma popoto tele tagata o le tatou atunuu e faavasega pasene ia? E le i au se vaai i le mea lea e eseese sui tamomoe o itumalo. Ioe. Na o le toalua sui o Aleipata na tamomoe. E afua ai le tamaitai lea, na, lea ua tulai mai nei e sau e faatumu avanoa i i. Ma ua oo foi tatou e le toe, o upu lava tatou ina ia mafai ona malamalama. Ma Lolo Matauama, se i faasao mai au se isi pe toafia sui, ioe, na tamomoe ma Lolo, ma si loomatua o Lolo Matauama. Toalua pe toatolu? Afai e toatolu, e le sese la lau tala lea e fai atu. O fea o i e tosi ai le laina o o le eseesega o tagata talomoe i le palota? E faapefea ona faamatala, auā o lea e fai atu le tatou tala. Ioe. Ah, lea la e fai atu le tatou tala. Ana faapea la na o Lolo ma, ma Aiono na tamoe, e malo la Aiono, ae malo ia ia le loomatua o, i le, i le pasene o, o, o sui tamaitai. Pe ana faapea fua i le aofaiga o tagata e, ea, e faasasi mea i ai le taimi e sao ai. Lea foi ua uma atu le tatou talanoa i le 10%. Pe o le a faapea, o lona uiga a faapea e tupu pea le mea lea oo atu i le isi 5 tausaga, 57, pau la lea o le atunuu, e uma toe extend le falefono o Samoa. Ioe, ua le ofi i totonu sole o le falefono, toe faaopoopo nisi, nisi nofoa. Ea, e sese ea la ta tuualalo? E pau lenei o le faigamalo sole, e uma ane fai mai, toe talosaga foi lea ia Ausetalia na faia. Se se i omai lava se i toe fau ni nofoa lea ma le mataga le fono tutu. A na faapea nei, o sui o le Palemene, e le mafai na faaaogaina lava se isi nofoa seia vagana nofoa faapitoa ua fau mo le faipule o le itumalo. Ea. A na faapea la e tupu se mea faapena, o le company, o ai le vaega na latou fausia le, na o le nofoa o le Fofoga Fetalai, avatu e ma le tala, o le matou atunuu o Samoa, na o le 51 ona sui taitasi mai itumalo taitasi. Na o le 51 sui, faamolemole, fau ane e nofoa faatatau i tagata e 51. Na o le kamupani, a faapea nei la o le nofoa e tasi e miliona e fau ai le nofoa e tasi. Ae uma ae le palota lea tatou 53. Toe ave foi lea o le tusi i Ausetalia, faamolemole Ausetalia, se i aumai lea se 2 miliona se i toe fai extra leaga lea ua sui numera o le matou Palemene. Ea, e sao pe sese? A o tagata o tagata fai faailoga. Tasi se faailoga, savali mai se faailoga, sole oka oka ai se faailoga. Ah. Tasi se faailoga a tau malua mai nei se faailoga, sole le ofi sole ka fefe sole. E se i faautala i ai. Kaulagi, kaulagi, kaulagi nei 10%. E se i faautala le vevesi le vevesi ai le Malo fou. Ma faataitaiga ia ua avatu e le tatou polokalame. Ioe. Ka fio lae sole e talie Niue Toelau. Tai taoto ia Tonga ma Fiti. Aua pei e laina tutusa ma tatou. Talie atu Niue Toelau. Atunuu nei tamai la moʻimoʻi e, e vaai faapea ia Samoa. E au pe faapea Toelau ui ka fefe sole vai le Palemene a Samoa lele o le a toe extend le fale. Ioe. Ua ova sui o le Palemene, a na o lenei lava 51 itumalo palota. Ae a le mea totoa? Ulagia tatou Samoa i le a? I le, lea ua uma ona ulagia tatou i le 10% o le 51. Talu talu ai nei mea o conspiracy theory. Leaga o le conspiracy theory le mea lea. Lea lava e pese atu le tatou polokalame. O le tali sao o le 10% o le 51, e 5. Tatou uma lava na aooga i le, i le, i le, le formula o mea nei, e oo ai atu i le epa na te iloa lelei lava le tali, o le 5. Ae leaga la e le i tali Tuilaepa i le, o lana theory, o ona mafaufauga, na e ala ai ona fai mai ana tala, e leai se mea e tau o se afa tagata. So le, e le, tatou te iloa uma lava. Tatou te iloa uma lava e leai se mea e tau o se afa tagata. Tusa pe te whanau mai disable, tatou te le taua o se afa tagata. A lea tatou te avea i ai le faalagiga maualuga e ave i tagata Samoa, o i latou e le atoatoa le malosi o le tino. Ioe, pei e ese le matagofie. A o le faaaoga lea o le theory lea fai mai e leai se mea e tau o se afa tagata. Se, se faavalevalea sole. Ese, na se i tali atu ai se isi i lena taimi, e te silafia e i ai se mea e tau o se afa tagata. A o lea e tau momono mai lava i totonu lana theory. Lea ua manumalo le theory, avatu foi i le faamasinoga, aumai e le faamasinoga le tali faapaleni ai Samoa ma lana. Ae ui e oo foi i le faamasinoga, lo lelei e le faamasinoga, e le, se, e le ono le tali o le 10%. Ae ua tali le faamasinoga i le tali faamaliloto. Ioe. Le Malo fou, o le uiga lea o le suia ma le avatu e le Atua o le tali ia te outou. Toe faasaosao uma lava mea ia. Vaai tiga na faiaina leaga lava ua aveese e le Atua. Ae lea ua fai mai, a toe maua so matou avanoa matou te atu, o a paupau e mea e toe faasaosao. O le na o le faaletonuga o Samoa lea ua uma i le fia tausaga. A o lea fai mai, a toe maua so matou avanoa, lele la oo mai le Kerisimasi e fai mai e toe nonofo le mea i le pulea o Samoa, a o le i oo mai le Kerisimasi. Ua a nei? O le a le tulaga ua i ai le mea o le tagata faufaualuga ma le faamaualuga? Ua a nei? Ia o lena. Le Malo fou e, aveese mea ia. Tulou le gagana, ioe. O le augani lea a lou atunuu, o ou tagata, o tagatanuu, o matou citizens o Samoa. Ioe. A o matou lea ua nonofo i Samoa, e matou te tausi atu, matou te lafo atu mea e tausi ai aiga ma tausi ai o lo matou sao lena. Ioe. I lo tatou atunuu. O tupe e lafo atu, e pei lafoga ai o matou aiga i Samoa. Aua e le faapea e avatu le tupe ona teu faatupu lea e le e aiga. E avatu ona o lea o aiga. O le taimi e taunuu ai le tupe, o le taimi foi lena e uma ai. Aisea? Se leaga e le o i ai ni tatou aiga e oo lava i le au mau mea i Samoa, e leai ni laau e fua ai ni tupe. Ioe. A o le sao la lea o matou, a faapea matou te le o i Samoa, o lo matou sao, remittance, tatou ia e faalogologo mai, o lou sao ia Samoa, le vaega tupe lea o, o, ioe, o vaega ia e lima e masani ona ou faapea atu ai lou alofilima. Ioe, remittance, o le taxpayer, o ai isi vaega loan, grants, ia ma le tourism lea ua leai se mea. O le, o, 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 o le custom i vaega o tiute. Ua nei, malolo sao ai le pese a le faaili le tourism. A o ai la le e ola ai i alagatupe ia Samoa? O e ma au lea e te faafofoga mai lea e te nofo i Niu Sila, Ausetalia, Aikupito, sa, oe. O le taimi e te lafo ai le tupe i Samoa, remittance, o le olataga lena o Samoa o lo o i ai i le taimi nei. A o faafogafoga mai foi le, i le tatou Malo fou o lo o i ai i le taimi nei, e agree lau tala lea e fai atu. E agree Fiame ma latou uma i siufofoga o le taeao fou ma le mea lea. O le challenge foi lea ia tatou Samoa. Ioe. O lo o i fafo mai ma Samoa. A mafai ona fai. Ioe. Totogi muamua pili. A mafai ona fai, lafo le mea fesoasoani. Ae a iloa foi la Samoa ua le tali atu e tusa o le manaoga, se se i totogi muamua matou pili. Lelei outou tou te nonofo e nonofo fua e leai ni mea e totogia i, e leai ni tou mokesi, leai ni tou rent. Ioe. Saofai sao a fia ai lava, e leai se mea ai, pesepese atu i tuafale o le isi aiga, faagagamapumapu atu ai lava ma ai fua atu ai i le isi aiga. E le mafai na e faia i atunuu fafo le tulaga lena. E tusa po o lou uso ma lou tuafafine, e faalima loa na e ai i le fale o lou uso moi i le vaiaso i aso o le vaiaso. E te iloa oe, e te u mai lou tua e fai mai le toalua o lou uso ia te oe, sole, e i ai se mafaufau o lou uso lea. Na o le sau ai i e vao, ioe, ma ai, e le sau, se i sau foi ma uu mai se mea, ioe. E faapena. O le olaga i fafo nei e le se olaga faigofie Samoa e le Salafai e le faigofie. Ioe. E tusa po o le uso o le tuafafine moi na, ioe, na feosofi ma mai le manava e tasi. E faatolu loa faa, aisea? Leaga e le o toe nonofo na o uso ma tuafafine, ua fai o latou taitoalua. E faalima loa na e ai pe faatolu pe faafa. E u mai lota tua ae fai mai le toalua o lota tuafafine i lota tuafafine. Si aula, fai loa tuagane pe i ai se faiai. Ioe. Fai ai lou tuagane pe se faleaiga le mea lea na o le sau ai ai. Sole a o Amerika le mea lea e ola ai. Fai mai e tele tupe e maua ai. I se faautala i ai. Se faautala. Fai mai Amerika, fai mai se kolo kama le Amerika e kele, ioe. So lea la e mo le kausi o lea tau, lea tau totogi le fale o lenei vai, lenei masina. Na le tau tapuni tapuni o lenei studio. Ioe, e le taugofie. E le taugofie. Ioe. E misa soo ai ma le toalua. E ma le toalua tapuni loa ngā mea ua koe whaia. O whai atu sole. O le a faafefea na fai le tele o le tautua. O le a faafefea na fai mai tapuni le mea sole. E tangi ai le fatu. E maligi ai loimata sole. E ai. E ta te faalogo atu ai isi taimi. Ua uma le fia fai mea. Aia. Ta te faiaina loa i i. O au o le tagata faiaina. O oe o le tagata faiaina. O le faatuatua i le Atua Samoa o se vaega faiaina. Pe a tatou faiaina i mea ia. Aua ne i ai se avanoa e toe tulai ai le HLPP. Ne i ai au o, i ai ou aiga i totonu. Ae ua ou mateia le tupua Samoa. Na ala na ou alu ese ai. E i ai ou siblings, e a oti le feita ia te au. Siblings, aiga, toto, tino ma ano. A oti le inoino ia te au. Ioe. Ae le faapea mai o latou mafaufau e le i vaai le tupua lea ua ou vaai i ai. Ua ou mateia. E le mafai la ona tusa pe na matou fananau faatasi o ou tino toto ma ano. E le avaga i ina le mafaufau o Tuilaepa. Faafetai lio sua. Yeah. Sole, ae. Tatou la ia e nonofo i Samoa ma palapalau vale mai. A fia iloa se mea o atu i Samoa. Ia o le a palau mai, o a paupau na e fai te soona nofo i le atunuu nei se paupau o faia i Samoa. Ioe. O fia le au amio valea, le au kakaa ma le au amio valea o le Samoa na solitulafono, solitulafono ma ai faifai mai i le diaspora, o lea e fai atu le diaspora lea remittance. Afai te le malamalama i le upu lea ou te faatau atu o le remittance. Ia, musumusu i se tamaitiiti o utafa e faa-Samoa atu ia te oe. Ioe. O lo matou ola sasaa atu i Samoa. Pe tasi, pe lua, pe tolu, pe fa, pe faaselau na fai atu. O lena le lagona Samoa. O lo matou sao lena i le atinae o le atunuu o Samoa. Ae so ia tou te soona talafo upu le mafaufau. A fai atu le faavalevalea ae san fai mai le mafaufau. A fesili ia Fiame, fesili i le Malo fou, e i ai se sao le remittance i le tulai mai e fai e laveai Samoa. Fesili i ai. Ioe. O ai e ana le vaa lele na tou o atu nei faaleaga ma opeopea i gatai o Salelologa? E le o toe ave le mea i Ausetalia i le mea na aumai ai. Na i ai se fesene apa a oe lena i Samoa, o oe lena le remnant. Ia la tau ia faapea. Diaspora ma le remnant. O le tagata faamuli ma le tagata tafea, ma le tagata faimalaga, ma le tagata alu ese. Ioe. Ia, lea la ua fai mai nisi. 4 ma le 2. 4 sui na tauva i le Aana 2. Faamalie atu ou te le o iloa, ou te le o le maua lou mafaufau e alu ai e tausaili i mea na, ae lelei le tatou tilotilo i ai. Ioe. Ia lena. Tatou la ia Samoa, e aoga Samoa, ioe, faafetai i lo outou nonofo mai ma leo mea a le tatou aiga. Ae aua tou te togitogi maa mai. Aua tou te togitogi maa mai. Ioe. Aisea? Tele le sao a le diaspora i le remnant. Ioe. Le faafogafoga mai le aufaigaluega e malamalama lelei i upu ia e lua ou te faamatala atu. Remnant ma le diaspora. Ioe. A la ua toe paulia lava lenei vaa, fia le tau o le vaa? 6 miliona? 3 miliona? Toe faafoi i Ausetalia. So o se Samoa o nofo pay tax i Ausetalia, lau vaa lena lea ua toe avatu. Toe, toe ave nisi tou tax, toe pay nisi tou tax, toe fau ai le vaa, ma totogi ai tagata e toe avea le vaa i Samoa. Se i faauta la i ai le tele o le mea. E pu moomoo lava o tatou mafaufau, tatou te le i oo le mafaufau i le tele o le aafiaga o le diaspora. O le, o le tagata totogi lafoga e afu, e usu le taeao, alu le po, e ai le saimini. Ai faapea outou sole matou te ai pisupo i aso uma sole. Le vai mai le mea alii na o le saimini atu i tia vai aso ai le saimini alii. Toast le taeao saimini le afiafi leai se lunch. Ai ngai ku ke saoloko i meaaiga lea oso atu ai i fafo ta mai le aufai. Oso atu aumai fai, ioe. A o si mea matou nei. Ioe. E felumi lava ma le saimini, aso gafua i le Aso Faraile. A ai se mamoe sole pese aleluia. Ioe. E faavagavaga nai seleni e lafo atu i mea tou te finagalo i ai. O au foi a oo, ia, ou te fai atu i lou ia, faamisi le pili o lenei masina. Aua loa le totogia pili, ae ave e fai le mea lea e manao mai ai. Ae a tatou tutuli la tatou ma ave ese o tatou fale, na tusi lea i fai e omai faamolemole e aumai se fale tatou te nonofo ai. Ia. E matautia sole. E matautia. Ae tou te iloa Samoa, e oo lava i le Malo fou o lo o tulai mai, e le mafai ona faia na o outou le Malo o Samoa. E aunoa ma le fesoasoani a atunuu tetele o le lalolagi. E le mafai ona o tatou faalagolago i le tutoatasi po o le independence o Samoa e mafai ona tatou faapea, a mea o matou o le Malo Tutoatasi, matou te le toe moomia la outou fesoasoani Niu Sila, Ausetalia, Amerika. O matou o le Malo Tutoatasi, we don't need your help at all. E lafo e tea mai le tuaau i le mea e gata le pe a togi i fafo le mafaufauga lena. O fea e fai i ai le lata mai o Samoa e faalagolago i atunuu tetele o le lalolagi? E faalagolago Samoa ma le Malo Tutoatasi i atunuu tetele o le lalolagi. Aisea? Tou te le teitei lava tou fai telefoni. Tou te le teitei lava feoai ma telefoni. E le ni telefoni na avatu i Toga pe avatu i Fiti. O O telefoni na avatu i atunuu tetele. O le tekonolosi e avatu i atunuu tetele. E le mafai ona outou faia ni tekonolosi i Samoa, Toga, Fiti, leai. E sese la pe sao le tala. A o i e tatau ona fesootai ai mafaufauga o tatou. Ae aua le faalogo atu lava mavava, mavava loa. Ioe. Sole. Afio lai sole. Ia se i kasi tatou pese. Ah, vai tatou foi se pese. Ia. Sole. Ae pe lo ma le tatou masini. Sole. Ia, lui. Tatou pese lea. Se mea lea faafofoga, vai tatou foi se pese. Ia, ona toe faaauau lea o tatou polokalame. Ua ese lava nei aso i uiga o tagata. Ua avea o le poto ua alu faasolo atoa ai lava. Ua manatu ifo lava, ua na o ia lava. Te leitio tumutumu mulinuu i faamasinoga o fanua ma suafa. Auē se malapalapa i lenei olaga, le ola faufau malo o le tagata i si ona poto. Ua le manatu ai i isi suli tautua futo outou. Manatu ifo lava ua na o ia lava ua poto. Le lalolagi ua tumu i tagata leaga, e ala ona laulau i le manumalo o le tupe ma le paoa, ma le manatu fia sili sa faasikolasipi. A o le sifi o le agafai mea piʻopiʻo le alofa i se tagata. Auē se malapalapa i lenei olaga, le ola faufau malo o Fou mai Apia ma ana tamua lenei foi itulā. Ua tapa ai nei e le Minisita o le Matagaluega o Leoleo ma le Pulega o Fuimu, Faualo Lefau Harry Schuster, se fesoasoani a alii ma faipule i afioaga mo se fofo e faamuta ai loa le sauaga o faia nei i Samoa e tamaloloa faasaga i tinā ma fanau. O le saunoaga a le Minisita, ina ua fesiligia e le Leitio Polenisia i sana silasila i le faatupulaia pea o lenei faafitauli i le atunuu. Ua tatau ona galulue faatasi le Matagaluega a Leoleo faapea le Matagaluega a Tina ma Tamaitai ma le Pulega Mamalu a Alii ma Faipule i nuu. E atonu i lau vaai, tele o nuu e mafai ona pasia ni tapu e faapea o le sauaina o le toalua ma lau fanau e tapu i totonu o le nuu. O i ina la se auala tele lea e faalauiloa ai ma faalautele atu ai le feau lea. E le o se mea talafeagai lea mea o le fasi o lou toalua ma lau fanau. Ua matauina o lo o tofu lava le nuu o Samoa ma sui o le toomaga mo e puapuagatia. E le gata ina galulue ai i le siitia o le soifua o aso uma o aiga i tulaga tau i tupe maua, ae o le lipotia o sauaga i tinā ma fanau i nuu. Ma e le o lilo foi i lalo sao o nā faalapotopotoga ma le Matagaluega e gafa ma tamaitai pei ona saunoa le Minisita. Ua tele galuega ua fai e Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ia faapea foi ia faalapotopotoga e tai pei o le Samoa Victim Support ma isi faalapotopotoga. Ua i ai foi le tiute o leoleo i le Tulafono e puipui ia tamaitai ma tamaiti i sauaga. A o le tiute la lea e faatoa aliae mai pe a faapea ua faaoolima. A o le tulaga lea e tilotilo i ai o le oo atu o le feau lea i tatou tagata aemaise lava le itupa o alii. O molimau ola o nā sauaga faaauau, ua afua ai ona le toe fia foi i aiga le tele o fanau e maua mapusaga i totonu o le lotoa o le Campus of Hope i Tuanaimato. Ua tatala aloaia ai nei le faletusi mo alii ma tamaitai o tuli o latou taimi e toe fuataina ai o latou tagata i le lotoa faapitoa mo latou i Tanumalala po o le falepuipui. O le faletusi na saunoa ai le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo ma Fuimu, Faualo Lefau Harry Schuster, e faafetai i le pule o le faletusi o le SAP, le Afioga Tofilau Fiti Leaguai, ma le Komesina o le Malo Peretania i Samoa, David Ward, i le meaalofa. O tusi e aofia ai tusi faitau faigofie mo fanau laiti faa-Peretania ma faa-Samoa. E aofia ai ma tusi na tusia e Tusitala o Samoa lava i le gagana Samoa, o tusi o tala faa-Samoa, o tala faasolopito, o tusi o tagata lauiloa. Na agia ai i le taimi o le sauniga le talosaga mo ni tusi paia, talu e lata i le 500 pagota, o le tusi sili lena e faitau e tagata uma. O le Afioga a Tofilau Fiti na ia oti le lipine ma saunoa foi i le agaga faafetai i le Atua ae o le lagolagoina o se faamoemoe na i ai lea ua tino mai. Ma lagolago e le saunoaga a le Afioga i le Minisita, o le olaga lenei, e mafai ona faafalepuipui lou tagata ma lou tino, ae o le agaga e leai. Matauina, o le tele o pagota e magalo mai i tua, ua sui olaga aemaise i le itu faaleagaga. O le faaauau ai ona sauaina o tinā i Samoa lea na talanoa ai le Peresetene o le Toomaga mo e Puapuagatia mai Niu Sila, le Afioga a Siliniu Lina Chang, ua ose faamāmāsagia lea i le taumafaiga o lo o lē momoe ai faalapotopotoga o gafa ma le tau taofiofia o lenei faamai, aemaise ai o le toe sauaina foi o lenei tinā talavou i le vaiaso o lo o fai ai sauniga o le 16 aso o le tetee atu i sauaga faasaga i tinā ma fanau. Ua i lima nei o leoleo le tama 40 tausaga mai Vailoa Faleata, a o fai ai suesuega i le mafuaaga o lona faaoo o le maliu i lona toalua. O le tinā o le la fanau e toalima, lea ua tuua ai nei le aiga. Ua molia le tama lea i le fasioti tagata, peitai e ono i ai se isi faaopoopoga o moliaga talu e maliu le tinā o lo o mamafa. Na saunoa le Komesina Lagolago Auapaau Logoitino Filipo ina ua fesiligia ma ia taua ua taofia ai le alii e leoleo mo suesuega auiliili. O le faalavelave matautia, ua toe manatua ai le isi foi tinā na satia foi e lona toalua i Faleata lava ma maliu ai foi. O le ogaoga o mea faapenei e pei ona taua e le Sui Komesina, ona o lagona tupu ae i tau aiga o aiga ua maliliu. Lea e manaomia ai lava ona tu ai leoleo mo le puipuiga o le saogalemu ae o le faatupu o le filemu. O saunoa ai le Afioga a Sili Niulina Jang e faamafanafana ma faamaise atu le toomaga mo e puapuagatia i aiga ua afaina lagona ona o sauaga. Ua toe teuteu ai nei e le Matagaluega o le Soifua Maloloina aiaiga mo tagata malaga mai Amerika Samoa ina ia fesootai ane i le Pulega o le Soifua Maloloina a Samoa 21 aso a le i malaga mai i Apia e ala i le imeli mo faamaninoga. O le teuteuga ona o aafiaga i le Delta variant Covid-19 ua aafia ai ia lo tatou itulagi ma le kelope, ua i ai se popolega ma toe siitia ai i luga puipuiga o le atunuu. Faapena foi i pasese mai fafo atu o Amerika Samoa e ao ona nofo i Tutuila mo le 21 aso a o le i fesootai mai i Samoa. Ua folafola e toe faafoi lava i Amerika Samoa le tagata na te solia le teuteuga. O le a faapena foi ona iloilo taitasi lava pasese a o le i malaga mai i Samoa ma faamaonia e le Malo. Ua faamalosia ai foi pasese 12 tausaga le matua ma tagata faigaluega a vaalele e fai o latou tui tailua. O tui faamaonia e le WHO pei o le AstraZeneca, Pfizer, Janssen, And it keeps right on a hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Air Whippers Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo maua ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosisi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e afio atu ma tala atu o aao i le Air Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau alu au Vai le pele ese nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau i whapito te tonu Vai i masai pape o se pomo Mela mai loa o le tama se whaalaiti. Nga pese age so le nga leo Sofia ai le me maua. Talofa, ia o le alo manatu i lenei taimi. E ma ka koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. I taimi o le ia aemaise a ka male o le matou aiga e selau lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. E pau e ke kau silafia se fale mo ini. O lena foi le tou valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Au Whipple Juniors Market, le lima Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i ina se te alu atu uma i sa le Au Whipple's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le El Rubio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni i le 562 247 1988. El Rubio's Junior Market. Ia, nisi na faasalalauga faapisinisi Samoa, e le o pei o lea ou te vaai atu e le o maua mai le vaega foi lea o le tatou polokalame o le tupe lafo i Samoa, ia po o le rate, ia lea e le o maua mai e oo mai i le taimi nei e le o maua mai po o le a le rate o i ai le Western Union ma le Ria Money Transfer, e pei o laua lena o lo o faia le tautua lea i totonu lava o le o le auaunaga lea a le El Rubio's Junior Market. E le gata o meaai vela, o meaai oloa Samoa i totonu, ioe, e i ai foi ma le tausami Mexico e maua i totonu, ia ona o le pule o le fale o le Mexico, e faatau uma ai lava oloa Samoa e te oo i mitiafu, o ula faapea, ioe, maua uma i ina. Ia ae faaipoipo atu la i le tamaitai palauli i teine o le uamea, ioe, ia o le tamaitai o Fou, ioe, laua na pei o laua na o lo o e anaia ia le faamoemoe lea. Agai ane i ai, alu e lafo ai lau tupe, lafo i Samoa, Niu Sila, Australia, po o fea lava le mea e lafo ai, tatou lagolago i sia foi tautua ma sia auaunaga. O tatou i ai i le vaega lea o faasalalauga faapea se aua ne i galo, ioe, o le mo i tatou uma, ioe, o lea latou te silafia ia le auaunaga o le vai lea. Ma o lea lava ou te tautino atu, o lea ua aoga mo au. Ioe, o lea ua 2, 3 vaiaso talu ona ou inu ai, ioe, o lea o le a savali le masina. Tele le suiga, ioe, faalogo, ia, ma e pei o lea ua amata ona toe faafoisia lota malosi i le vaitaimi foi o te talavou. Ioe, e o le aoga o le vai lea na te toe aumaia i fafo i le tatou system, ia cells, ia po o musele o le tino ua faaleagaina, ia ma toe rebuild, e aoga tele foi la i le build ina o le tatou immune system. E mafai o tatou, a malolosi o tatou immune system, o immune system foi la o tatou e fight ina ia faamai. Faamai e so o se ituaiga faamai. O lea e taumafai e saili se avanoa ma le alii, se tasi foi o alii palagi e aumau i Hawaii, ioe, ua stage 4 le cancer. Stage 4 le cancer, ia maua se avanoa ma te talanoa atu ai i luga nei, ia, e faalauiloa atu o lana molimau lea o lo o taamilo nei i le lalolagi. Ona o le vai lea ua soo ua tele atunuu o le lalolagi, ioe, e agai i ai. Ioe, e fai si maualuga tele o le... A o lona ingredients, e le tele, e tasi lava le lua o le salt water, ia o le, po o le water, ia ma le sodium chloride, o le salt. O, pau lena o le ingredients o le vai lea. Ioe. Se i vagana ai la le mea lea, o le Renew 28, ia po o le, o le cream lea, po o le lotion lea, ia po o le, foi le gel. O le gel la lea, ou te fiafia ai, ioe, e fai ai ou foliga, ioe, tau, se i tau faamanifi ai le matua, ioe. E le gata o ou foliga, o vaega uma o tulilima, o vae, o lou tino atoa, e faaaoga ai la le tama lea. O lona uiga, e galue mai le liquid, le vai totonu o our inner system, ae galue atu le tama lea i fafo, ioe, i lou skin, o le cream lea, na te toe faafouina ia lou soifua, e mafai foi ona sui ai le vaaiga, ioe, ia te oe, le mafine, o le tinā, o le tamā. A o le faamalosi o le tatou polokalame, aua ne i e faatali se i e matua ona e faatoa inu ai lea i le vai, ioe, pe se i oo ina e mai, e inu ai le tupulaga talavou, o so o se tama, so o se teine, ioe, o le faamoemoe ia toe faaleleia ma ia ola soifua maloloina le tagata. Ioe, o lona uiga e mafai foi ona prevent e le vai lea faamai e ono satia ai lou soifua ma so matou ola. Ioe, o le igoa lea o le vai, o le Asia Redox Cell Signaling Molecules. Ioe, le vai lea ou te ua atua o le Asia Redox. Ioe. Ia mo i tatou uma, o lo o e faafogafoga, a faapea o na e te maua mai le faasalalauga i totonu o Niu Sila, ia valaau ane tamaitai, ioe, Tuiloma Sonia a June, ioe, i le telefoni 0212 0 82571. Telefoni 0212 0 82571. Telefoni na e te maua ai le tamaitai o Sonia po o Tuiloma Sonia a June ia mai Aukilani i Niu Sila. Mo i tatou uma mai i Ausetalia i Sydney, ia ma so o se setete o Australia, valaau ane i le tamaitai o Lucy Hakula Niumata, ia. Lucy Hakula Niumata i le telefoni o 434 541 413. Telefoni 0434 541 413. Ia, mo tatou i Amerika, so se state o Amerika o lo o mafai e valaau mai i le 562 370 0062. Telefoni 562 370 0062. Fesili mo le tamaitai o Soli Ulale, ioe, o le igoa Samoa, U La A La E, ioe, lona faaiu, ia, mo lo outou silafia, valaau ane i ai, fesili i ai, faamatala atu le vai ia te oe, faamatala atu le aoga o le vai, o a vaega o le tino, o a ituaiga faamai, ioe, ia o tatou iloa, o le galuega a le vai, e build us from inside, our cells, o le tatou immune system, o le aoga a malolosi la le tatou musele, malosi le tatou immune system, e tetee atu i faamai e ono afaina ai lou soifua ma i tatou uma. Ioe, pe a faapea o e fia malamalama pea i le vai, ia, o lona tau lena, valaau mai e faamatala atu ia oe le tau o le vai, ioe, e faigata ona ou tuuina atu i luga i i. Mo i tatou lena ua join ma na ua inu ai, ia, o lena. E te, o le isi auga o le vai, a e inu atu loa e te faalogo atu po o le aso muamua, lua muamua, e te faalogoina le tiga o lou tino. E i ai mea e tiga o oe, i le, aua ne i vave ona e panic. Ioe, ua tupu ia te au o lau molimau foi lena. Ioe, e vave ona toe recover oe po o le 2, 3 aso talu ona e tekina, ona e faalogo loa lea ua suiga malie ma ua faalogo atu lava ua oo mai le malosi fou, ia ma tulaga lelei, ua toe tamoe i le mea e pei ona masani ai le soifua ma le ola a o talavou. Ia se taimi foi matou te talanoa atu ma le tamaitai o Lucy pe a maua avanoa, ia e toe faamanino atoa si vaega lea. Ae mo le taimi nei, ia, o nai vaega ia o tatou faasalalauga faapisinisi, aua ne i galo i latou, tamaitai o Lucy Hakula, 0434 541 413. Sonia Artune i Niu Sila, 0212 08 2571. Soli i Amerika, 562 370 0062. Ia, le vaega lena o tatou faasalalauga faapisinisi Samoa mo lo outou silafia. Ae o lea lava o le a faaauau le tatou polokalame, e leai se tatou malo mai Samoa i le aso. Ioe. O anapo ma nei, o lo o faailoa mai uumi fono la a le Kapeneta o lo o faia i le taimi nei. Atonu e maua mai se tala po o se taimi nei, atonu e uma atu lau polokalame ae maua mai se tala lelei ma se tala fou mai Samoa, ia i ni faaiuga ua tapena i ai ia le tatou faigamalo fou, aemaise le matautia o mea ia ua tulai mai. Ua le pepelo faatasi, ua le pepelo faalua, ua le pepelo faatolu, a ua pepelo soo le Malo o Samoa e le tagata lenei e igoa ia Lemisio. Ia, ta te le fefe foi e faamatala atu, leaga o lea lava ua agiga ma vaai le tatou atunuu e fai ai. Na ou sau nei i Amerika, faalogo ai ou taliga ta te le masani i lea mea o tagata e faigaluega i le graveyard. O lona uiga, faapea sole, nei tagata sole le fefe e faigaluega i mea i fanua oti. Ae faatoa ta iloa, o le tagata e alu e faigaluega i le po, e pei o le tau lena o le sifi o i latou e faigaluega i le taimi o le po. Ioe, a lea pei e vaai atu i Samoa, pei e tau masani mai ai ia le vaega lea na tulai mai, e pei e tau masani ai le alii lea o le misio ma le ao o le tatou Malo sole. Pei ni tagata faigaluega i le graveyard. E ta te le iloa pe ni tagata sa faigaluega po pe ioe, a o laiti. Ua fiafia lava la latou e a o le mea sili ona ogaoga Samoa. A outou silasila mai, vaai i lau ava, sina, e tau atu lava i lau ava, matua o lou tausaga ua i ai. A o le tagata la lea na te faavalea nei Samoa, o lea e maua tala e le i atoa se 50 tausaga, 40 po o lona early 40, po o lona late 40 foi, ia po o le le i oo foi i le 40, matua laitiiti lava o le tagata sole. O le matua talavou o le tagata, a ua ogaoga lana tā iā Samoa. Ua ogaoga, o le mea la sili, Lea la alu atu ma lona faailoga loia, e vaai e faitau lava i le aoga matautia, a maua lelei e le aoga lona faatatopeina o Samoa, faatatope le sainia o pepa, ioe, faatatope le faailoa mai o sui tamaitai ia, ia sui, sui mauafua ia e toalua, ioe, faatatope le aumaiga, e le o se taimi lea ua tatau ona fai, o lea e aumai ioe, le grace period, a, o le a le grace period? 10 aso, 10 aso pe sao ea au. Se i faasao mai o se isi mea. 10 aso le aumai, a uma le 10 aso o suiga malie mea uma, ona faatoa ave loa lea o lana pepa ma ana calculation ia na fai e ave i uta i le Ao o le Malo e saini mai. Ae vaai na ona uma le faitauga o ana pasene, le isi lea mea o lea ua ua agia mai luga. Se i taumafai atu, o lea e sau nei, e 36% e malo, e maualuga atu pasene, ioe, o toomata Nora. Lea na tou te matamata uma i ai i luga i le mea na ua aumai i totonu. Ua galo na aveese, a o lea e maua i luga o records, e manumalo Nora. Ioe, i le 35 tesimale fia fia pasene a le, a le tamaitai lea mai i Aleipata Itulalo, Itupa i Lalo. O lea la e maua mai i records na, ioe, na taofiofi mamao i ai nisi o lea foi. Ioe, e malo le pasene e tasi ia toomata Nora. Aua nei, o le mea la lea e maua i le faatatope. O le maua la le mea la lea e maua i le mea o le faatatope o mea, o lea la ua tatou maua nei, e tatau ona a toe fai fai nei le mea ae toe foi ae te ua fai se sua, ioe, a Analua, toe foi le palota a Analua e toe fai le palota, ae te i ua toe manumalo mai ai ia le sui tamaitai ia Lolo Matauama. O fea la le mea o le a sameme ai i i ia le sui lea? Na sameme mataga i le aumai i luga, aumai e fia faipule, ae te i ua toe foi loa le itu, ae sau le isi faipule. E talu talu ai mea a lau tama lea. Ioe, talu talu ai mea faavalevalea a le tagata le faafaiava lea, a, le misio. Si tamai tamaitiiti aso le faatoa fanau ananafi sole. Ae sau faavalea le atunuu e tumu i lauia mafi. Sole, ka fefe sole. Sau lava lenei tamai tamaitiiti sole, ioe, po o a foi ana loia, ioe. A sau faavalea le atunuu. Ae se i faavalea faatasi foi. Se i faavalea faa... Sole faavalea faalua sole. Outou manatua foi le suiga o le aso o le faiga palota. Lea na toe tolo mai le aso 26 Novema. E tatau ona muamua iloa e le Fofoga Fetalai po o lana susuga i sana faaaliga faa, i sana faaaliga faapitoa e logo puialii ai Samoa o le aso lea ua toe. Ae muamua lauga mai Tuilaepa i latou polokalame foi lea. Lea foi la na ou tuatua i luga i i le fesaga'iga gegogego o lea na fai e Tuilaepa ma lana susuga lea. O a la isi mea e natia i lau silasila Samoa? Ea, e sao le galuega poupou ua leva ona poupou mai. O ata ia o galuega poupou ua fiu le Malo fou i le taimi nei. Ae o atu le vaega bypass faamasino, ia, ia, pasi e le vaega Minisita o Faamasinoga, ae o sao lava, ioe. Lagolago mai lea ma le CEO o tofiga ia, o tofiga fou e le tau le faasalalauina. A toe faamatala le upu lona uiga e le se mea e ono logo fua i o i le Minisita. E se i faautala i ai. Ae tuu mai tagata i luga na omai e sue le avanoa lea. O le Minisita o le HRPP ma lau tama fai mea valea lea. Ioe. A o le mea sili lana leaga, ma sausau atu lava ma lana pepa, ae aapa mai foi aao o lau tama lea, le Ao o le Malo, fai mai, ia aumai, aumai loa, mea sili ua e sau. Ka sefia? O le a ka 12 i le po, o le a ta ua leva le afiafi. Ia aumai loa, aumai loa e saini, ioe. Se i faauta i ai. Leva sona faakali atu lea fua, ia sau loa se i saini, o le, aumai loa kope, ia la. Saini loa sau toavalu, toafitu, ae misi mai le tagata na muamua malo i le palota. Ae leaga lea fai mai Palia, e tatau lava ona eseese le omai. Ae le tatau la tusa pe eseese le aumaiga o palota ia e lua, pepa o palota ia e lua. Ae le muamua la ona tatau ona muamua mai le toafitu. E muamua, e tatau ona muamua, ioe, le toatasi. Leaga na muamua declare le Malo e toatasi, a o lea faatoa uma le faiga palota i le aso, faatoa maua le faitauga o le palota i le aso Gafua na mavae atu nei. E tatau la ona muamua mai le taimi. A o le mea la lea e maua i le faatatope ma le faufau, manaia o le pese a Misi Luki lea na uma atu nei. Mo le tagata ola faufau, e le iu i se lelei. E toe fiu e saili se avanoa i le tulaga na masani ai, na te le toe maua. Aisea? Ua ila le atunuu, ua ila le pule o Samoa. Ua faapea mai le pule, e te le toe faia oe ma au manager. O le a sui sao lava le manager o au e oo mai le faavavau, e te le toe tulai mai, ioe, e fai oe ma taitai ma manager o matou. Ioe, a oe le pule, tagatanuu o Samoa. Ia, manino. Ioe, tagatanuu foi la, o tagata palota foi la lea na suia le palota a le itiiti lea. Na o atu ma le faamaualuga o latou na tutū mai ai itumalo nei. Ua a nei? O le tasi lena pine faamau Samoa, e le toe sogi le HRPP i le fai ma taitai o le tatou atunuu. Ia o lena, ioe, ona uma ai lea ma au mataupu na tapena, manatua foi o le aso, e le o le aso tofaina mo au. Ioe. Ae tatou toe feiloai foi taeao, o taeao la, tatau ona maua se tatou Malo mai Samoa. Ae mo le taimi nei, pei ona ou fai atu Samoa, ou te faaiu lava, ou te le alo lava ma lau tala e avatu i lo tatou atunuu o Samoa. Ae se i uma la le pese. Pese lea, ona avatu foi lea o le vaega mulimuli o lau polokalame e ave sao lava i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le mamalu o le tatou Kapeneta. Ioe, a o se fautuaga na ona taoto atu ai i autafa ma le upu faamalosi e aua ne i fefe e faia le faaiuga i le mea e ola ai Samoa. E faauma atu ai lau polokalame pe a uma le tatou pese lea. Se i mai lau faafofoga. Se vai o lenei le taulaga, e meo ai solo o tagata, maleaga foi le tupulaga, papau sole sinau a fetala manaia o le ata, sina pauga tifaga. Afe ane loa i le starlight, oi le atu o mana o alu ai, a ala atu le savalalo, e le fetau lava malo mana o sili tivoli. Sa nai tamaiti, o le fesilafia o tausaga, talemolema na uma lau aoga ae lave le fia ola. O nisi foi o mafutaga, na masani mai i le tifaga, tafetau i le ata o le lua, mai au le nofo i tua o ia o e tafefe. O Romeo ma Juliet, le toeaina masi o nā tali'i, na faatau i ai o lana aisikulimi, faatali atu i le maketi, mea o le ata faasa ai tamaiti na toe 12. Na o tagata matutua, te i vaai atu ia i le solo, tau tulei pei o ni tiapolo o ia le tiakono. O le manatu le o se faitioga, aua mawai foi o aoaoga, ae na o sina fautuaga, le agai i luma o le olaga fai sina maumaga. E mo le tama o le ata, John Wayne ua saofia ai, le aiga ua toe mai ua uma le topai. Sa ata atifaga, fai sina maumaga, ta ata atifaga, matua i le faatoaga. John Wayne ua saofia ai, le aiga ua toe mai ua uma le topai. Siufofoga malie o le tamaloa, ioe, Fesolai Willie Tavita, ia, e pei ona outou faafofoga mai i ai. ioe, lona siufofoga matagofie, ioe, masani ai tatou le aumatutua, lea lava ua matua si alii, ae le o aveesea lava le matagofie o lona siufofoga. A o tatou i ai la i le siui o le tatou polokalame, pei ona fai atu, ioe, ua logologoa le atunuu, ioe, i faaletonu. Ae ou te talitonu foi o se taimi o se avanoa lelei foi lenei ou te faaleoina ai, ioe, mo tatou uma lava e faalogologo mai. O le tatou faigamalo le la o lo o i le taimi nei, e flexible lana, ioe, lana decision making ma lana vaai i mea. O lona uiga, e le tamau i ni o latou manatu ma ni o latou lagona, ae latou te taliaina fautuaga a tagatanuu o le tatou atunuu. Ia, mea sili lea ua faaleo i ai, ia lea foi ua fai au ma, ma o tatou sui i lenei aso faaleo atu a faafofoga mai Minisita, ioe, le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Taitaifono, ioe, o lena la matou lagona e tuu atu, na ona avatu lava e taoto faaufala atu i outou autafa e fai i ai la outou iloiloga, ioe, ma ia manatua mai i matou ma sa matou tuualalo. Ioe, o le alii lea ua uma ona faia faalua le mea ma le ao o lo tatou Malo, manino lava, ou te fia talanoa, ioe, i le Palemia o lo tatou atunuu, po o ia na fautuaina le ao o lo tatou Malo e sainia mea ia. Ae le i aumaia, e le i feiloai atu i le tatou tama, i le tatou Palemia, e maualuga le lagona, e le o le tatou, e le i fautuaina, ailoga foi ua i ai se taimi o le tatou Palemia ma le Afioga i le Ao o le Malo. Ae ala ona ou talanoa atu i mea ia, leaga o lea tatou te iloa uma lava responsibilities a le loia. Tasi lea, it is one of her responsibilities. O le a? O le fautuaina o le ao o le tatou Malo. Afai la e le i oo se, e le i maua se avanoa o le tatou Palemia i le ao o le Malo, a lea ua sau lava le saini lea. Tasi la ia mea ogaoga mo le silafia lelei e le tatou atunuu. E le o mafai lava la ona aveese le lima o le HRPP ma lana apaapa atu latou te pulea mea a le atunuu. Ioe. Ona avatu ai lea ma sa matou tala ia i le tatou Malo fou, a o la matou tuualalo, ia, ia le gata ina toa outou loto i outou atamamai, a ia toa outou loto i outou faaiuga e fai. O lau tala mulimuli lava lena e tapena atu ai, afai e i ai se mea e toa ai outou loto, ia toa ia sao outou faaiuga. Aisea? Leaga o le mea lena e faamatala e le sao o outou faaiuga po o la outou decision making le sao, e faamatala e mea na lo outou alolofa moni ia matou. Lo outou alolofa moni ia Samoa lea ua avatu le faatuatuaga ia te outou, tou te o e fai outou, ioe, e faia le suiga mo le atunuu o le a fano atu. Po o le a le ituaiga tala e taumafai le isi vaega e faamatala ai, ua uma, ua uma taimi, ua molimauina e Samoa, ua molimau foi e Samoa, ioe, le aumai e le Atua o le laveai mo Samoa. O le mea sili ona faanoanoa ai le agaga, o lea lava ou te matamata i morning devotions a le vaega ia a le a le Faatuatua i le Atua Samoa. Latou te le o toe faaaogaina se faifeau foi lea, faifeau faauuina. O lea ua latou faaaogaina lava i totonu o lo latou. This is only morning devotion, faitau atu le Tusi Paia, ioe, ma fai atu se upu faamalosi, upu faamalosi. Seivagana la mea tetele ni special occasions e feagai ma le, ma le, ma le faatuatua i le ona faatoa vaai atu lea ua tulai mai se faifeau faauuina. Le a se eseesega o mea ia ma tagata e faia le lotu moe, o le lotu ai, so o se tagata lava e faia. Ioe. A o le vaega la le i, i le HRPP, o le afiafi lava, leaga tasi lea mea ou te, ou te tulimatai lava, o taimi o faigalotu ma morning devotions ia i le taeao. A o le mea tasi la le afaina tele o le tatou atunuu Samoa, o mea ia. Ua aapa Vaega Faaupufai i faifeau, ona o tatou iloa ai foi le i, o faifeau la, ua faaituau foi la. Ma e le mafai ona tatou ese, o le mea sao lava lea, leaga o le natura o mea, e tatau ona iloa le mea e te falala i ai. E tatau ona iloa le mea e te lilifa i, pe fai mai o le faifeau e le, o le tala moni lea ou te avatu, pe a tatou aoaoina tatou e le natura. Atonu e le vaaia le tino o le faifeau i mea o vaega, a o lona mafaufau atoa, e alu i le itu e lilifa i ai lana lagolago. Ae vaai la le matautia o le mea lea, o le EFKS lava ia, o lea e faitau le HRPP, o le EFKS, tasi lea o le ekalesia lea na tu mai ai le vaega o le faatuatua. Aisea? Malosi le lagolago o le EFKS. Lagolago lana TV, lagolago mea uma, lagolago le Taitaifono, lagolago le Sui Taitaifono, lagolago le aufaigaluega te, ae aua la ne i misi, tasi lea pine faamau o lau talanoa. E le o ato, e toatele foi faifeau EFKS ma tagata loloto o le EFKS e tetee i le faatuatua i le Atua Samoa. Ioe. O le mea matautia lena. Ae faapena foi le lotu pope. Faapena foi le Metotisi. E leai se vaega o vaega ia e lua e atoa uma i ai. Aisea? O le aiatatau lea a le tagata. E oo foi i le lotu Mamona, faipule mai le isi i o, faipule atu le isi i i. Ioe, ua fetotoai le atunuu. Aisea? O nei mea. O nei mea. Ona tatou o loa lea i ai ma le mautinoa, ua aoaoina tatou e le natura o mea. E i ai lava le vatele, e i ai le vaapiapi. E i ai le toatele e ui i le vatele, e i ai foi le toalaiti e ui i le vaiti. E i ai tagata e talitonuina le mea na faia e le Atua e laveai Samoa, e i ai foi tagata e tiga ona iloa o le mea ua faia e le Atua, a ua suamalie i le mea na laveai ai ia i le isi vaega a o tulai mai e taitai le Malo. O le au tausi tupua la na. O le au tausi tupua ia, e iloa lelei lava le mea ua tatau ona fai e manuia ai Samoa atoa. Ia tago la oe e aumai, lea, lea, lea ala na ou lagolagoina le mataupu lea a Laauli ma le Malo fou, le mataupu lea a Leota ia, ma le, ma le itupa o tina i le Matagaluega ma le miliona lea. E ala ona ou lagolagoina, e make sense pe a faamalamalama. Pau lava le mea lea e tulai i le taimi nei, o le put into action, faatino loa. Toe pau lava lena mea lea tatou te faatali i ai. A o lona planning atoa, ia, pau lea o le mea lea e faatali tatou, le gata o le faatinoina po o le execution, o le pau lena o le mea lea e faatali tatou. A o le faatinoina ma le plan atoa, matua manuia lava Samoa sole. Matua manuia lava Samoa i le a? Miliona e ave sao lava i le itumalo e atiae ai faatoaga, o mea uma. Ioe. A lea lava e taumafai ia. E fia maua se ma taimi i se taimi o le weekend nei, ma se sui po o se Minista po o ai se isi i le vaiaso nei, se i toe lalaga le vaega lea, ia aua lava ne i mate le lamepa o le taulogologo ma taulogologo ma faamanatu pea ia Samoa, aua ne i toe faamasania tatou i le le salu o mea i lalo o le kapeta. A tau tuai atu lava, faamanatu. Tau tuai atu, faamanatu. Tau tuai atu, aumai i luma. Ia, ioe, ia aua lava ne i i ai se mea e manumaloina le taumafai a le tatou atunuu, ina ia manumalo pea le taumafai ia manuia tagata uma. Ia, o le vaega mulimuli lava la ou te toe, leaga e tasi lea mea o le tasi lea mea na challenge atu ai le tatou polokalame, lea foi la ou toe avatua, o le faaaogaina ina ua agi afa ia na afatia ai Samoa, po o le 91 po o le 89 po o le a le taimi o le Ofa ma le, le a foi le igoa o le isi afa? Valelia, Valelia o tamaitai. Valerie ia ma le tamaitai Ofa. O i ina pei o lea na manatu ai Samoa, talofa e ia Samoa. Ua le faaaogaina le lumanai na atofa e le Atua mo Samoa, o lona palapala, lona eleele ma lona gataifale. Na liliu ai loa le vaega ia build ioe ma develop ia lea, ia le vaega lea o le tourism. Lea ua molimau uma, lea foi ua saunoa i ai Laauli, ua leva ona taumafai e faafeilafi Samoa ina ia seetia le vaai a le tagata tafao, le turisi. O le mea sili ona leaga, o le seetia o le tagata tafao, o le turisi e alu atu i fafo, ae sili ai na seetia le turisi le local tourist po o le tagata Samoa o la e turisi ai i Samoa. E seetia i le a? Seetia i le alu ae i luga o fale tioata. E siitia i le mau galuega, ioe, i le mau mea ua feilafi ai Samoa, ma le le iloa o le tupua lea. E tulai mai le taimi, ioe, e i ai le tagata e i ai lona kingdom, e i ai le Vaega Faaupufai e tulai mai lona kingdom, e le mafai e Samoa ona toe suia. Ioe. That will be a new kingdom e ia te ia le control na te pulea Samoa i so o se mea. A o lea lava e taumafai e faamalamalama atu, a ua seetia lava i le maualuluga o fale, ioe, o le, o le felelei o vaalele, o vaa tetele ua feoai i le va na tatou fai mai loa ia, galuega e tautala galuega. Ia, lea ua malamalama le atunuu. Lea ua malamalama le atunuu. Leai, e le faaseetia le tagata i mea o le tautala galuega. Ia, a tautala i fea galuega? Le tele o le mea o le galuega o nuu, ioe, ma itumalo fia feinu, e o e galueaiina le vao, leai se vai. O ua tala i uta aiga o nuu ma afioaga. E tau ki vai mai lava i tai ma isi nuu tu tuaoi o lo o faamanuia i le vai. Leai ni auala galue. Ioe. A ua fia tausaga ma pepese fai mai e tautala galuega. O ane la ia e sapo le miliona lea. Atinae ai aiga, o nuu ma afioaga, a manuia, e grow faatasi manuia o nuu ma afioaga, tagata uma. Seivagana ai le tagata e musu e manuia. Ioe. Manatua foi na o Neiafu lava na mele ai manuia. Upu a le tatou atunuu. Na o Neiafu lava na mele ai manuia. E talitonu le tatou polokalame, aua ne i pei tatou o le upu lea. Aua le melea manuia. Ioe. Seivagana le tagata ua talitonu i le galuega taufaaleaga o lo o faia nei, le pulepule tutū. O ai e pulepule tutū? A lea ua tatou vaai i le tala lea i le vaega le tulai mai o Tulafono ia e tolu, ma le faamatala mai o le sau o le tagata lea o Fepuleai Atila, o le Peresetene, pule ia i le, ioe, Fanua ma Suafa, taitai le Faamasino Sili, ioe, i le Faamasino Maualuga ma le Faamasino A o mea ia na manao ai le Malo lea ua uma atu, ia valalua si vaega sia. Ia, ia, ia le oo le pule a le Faamasino Sili i le mea lea ua pule ai le Peresetene. Ia ua vaai la i le aapa mai a le Peresetene lea e i ai nei. Sau lava si ana mea fai lana pule, le mea o le soifua fia pule. Sau lava fai i si ana pule. Ioe. Le logoa le Minisita, o le Minisita e vaai uma i ai le Peresetene ma le Faamasino Sili. O le Minisita o le faitotoa o laua e ave le feau a laua e alu le Minisita e faaleo i le Kapeneta e avatu ai tupe e totogi ai. Ia o le a feosofi la e fai? E o la e raise funds e totogi ai tagata ia. E le o toe valea Samoa sole. Ioe. E le o toe valea Samoa. Ioe. Ae pau lava lena mea e tau tuualalo ai. Mau pea le toovae i le aufaigaluega. Ioe. O lea ua manino Samoa, e oo lava i le aufaigaluega, ua mavaevae ai i i le mea lea. Ou te talitonu foi e faamagalo lau tala lea e fai atu ae le malamalama le aufaigaluega. Le faifeau lea na tulai ananafi lea na fai ai tatou polokalame, lana polokalame ananafi. Matautia upu na pau mai le fofoga o le faifeau lea ananafi. Matautia. Ioe. Fai mai e alu atu e asi ae feosofi mai Fiame ma teine i le potu. Matautia. Le atunuu e, ua oo lava i mea e le tatau ona oo i ai ia le mea o le fia pule, ua papai ai i ai. E moomia e tatou le atamai faale-Atua e faia ai a tatou faaiuga. Ia aua ne i papai atu le soifua fia pule ma le ola fia pule lea, o le agenda a le tagata kominisi. Ua manatu, ia, o le a faauma i i lau polokalame. A o le augani, le tatou Malo fou faamolemole, na ona faataoto atu ai i ou tafa, tautuana Samoa. Tautuana lou atunuu o Samoa na tuuina i tatou e fai tatou ma taitai o le Malo. E le fefe foi le tatou, ioe, e le faaituau foi le tatou polokalame. A oo foi i le taimi e avatu ai sa matou tuualalo, e tuusao lava. A o vaai mai foi la le vaega lea a le HRPP, a o matou o atu foi atu, e avatu sao lava upu ma tala e le alo. Lea foi la o le a faauma le tatou polokalame i le Malo fou. Tautuana ma tatou folafolaga. Tautuana ma tatou Samoa, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e le aoaia outou i le faavalevale o le tagata. E le aoaia e le auleaga le aulelei. E le aoaia e le matapia le manaia. Ae na ona matou faapea atu lava, tautuana le atamai faale-Atua, o la outou auupega lea. Aua ne i outou faaaogaina le poto faapotu aoga, a ia outou fai ma auupega ia te outou le atamai faale-Atua, e sao ai a outou faaiuga fai, e tagi ai le fatu ma le eleele i la outou vaai ia Samoa ma lona atunuu. E moni ai upu na outou folafola atu i le atunuu. Afai o lena, e faamanuia le Atua i outou faiva alofilima, i outou faiva alofilima e faamanuia i ai le Atua. Aisea? Ina ua outou faamaoni i a outou tautinoga, ina ua outou faamaoni i le alofa. A o fea e atagia ai le alofa? E atagia le alofa ina ua sao la outou faaiuga fai. Na avatu le tuualalo a le atunuu ia Lemisio ma le Ao o le Malo. Peitai, na outou toe tatala le avanoa ona ia te outou, ioe, le ava fatafata, emotions, ioe, e toe vaai ai ma toe vaai alofa ai ia Samoa. Peitai, ua fai le alofa ma mea ua toe soli ai foi le toga kapisi a Misi. Ae aoga o nai faleaoga mea ia. Ioe, Samoa e, ioe, le atunuu pele lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Vaai le alii lea ua sola ese atu ma i. Lea ua aumai lana faamavaega i le, ioe, le, lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta, o outou e i ai le ki ma le tatala o mea uma ia. Po o fea e fai i ai le masausau o le Peresetene lea o Fanua ma Suafa, o outou e uuina le ki o Sialisi ia. Ioe. Ia toe le la sola ese atu. Fai, fai lana topelau ma lana faatopevale lea na fai i i, ma ana mea natia, ma latou mea faakegikegi ia na fai. E le po pea se nuu, e aumai lava i lalo o le malamalama. E sola i fea? O fea e sola i ai? Ioe. A outou faafofoga mai i se siufofoga o le taeao fou, ia toe aveese mai laia ma lana nofoa na ua mitamita laalua e maua ai lana galuega fou. Tutusa lea ma le le talia i ina, pei lava lea o le failautusi lea ma le Loia Sili lea na aveese. Na o loa laia. O e faalolo pe omai pe omai i Tutuila e sue ni latou avanoa e tusa ma latou faailoga. A o le mea lena e tau o le faaiuga, right decision making. O le alofa foi lena. O ni galo, sa vavali outou o mamoe i le va o luko feai. Ia fifilemu e pei o lupe, a ia outou atamamai e pei o gata. Manuia tele Samoa. Ioe, Manuia tele lau faafofogaaga, toe sau foi malama, tatou toe feiloai taeao. Ioe, le o faataunuuina foi le tatou polokalame foi lea masani taeao. E le o toe le tatou polokalame foi lea sau taeao o le tuitui pea. O le lona uiga tatou toe feiloai taeao atonu e i ai se isi tatou malo taeao. Ae mo le taimi nei, ou te faamalulu atu i le atunuu. Afai ua opu i lau faafofoga le gagana, ia, lafo i nuu le aina. Afai foi ua le tautamalii ma le taulaulu lau faafofogaaga, e mu'a le vao. E tatou talitalia le aso fou a taeao. Tatou o, o le a se mea ou te aoao mai au comments ia ou te faitau atu ai. O le a foi se mea aoga o e maua mai i le tuualalo i lenei aso. Ioe, tatou ave lena i uta. O so tatou ai, tatou loto tetele, tatou fau faatasi. E ui ina matou le nonofo i le atunuu, a o le matou sao lea. O so matou leo e avatu ai ia upu ma tala e faufau ai lau faafofogaaga Samoa. O sa matou 10 sene e lafo atu i le atunuu, ua lava lena e faitau ane ai mu ma vea, a o sa matou tautua ai taumalele. Ioe, le atunuu e Samoa, le Malo, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, le mamalu o le Kapeneta, ia, o lena. Alo ane, fai outou faiva faatamalii, faamanuia tele le Atua. O le taimi nei, ia, ou te faatofa faasoifua atu, ioe, i lenei vaega o le tatou polokalame. Tatou toe feiloai ia taeao. Mo le taimi nei, soifua ma ia manuia. Sa. Goodbye, my feleni, o le aho tena. Folau le vasa, e i pule i le E i ala mai Samoa, sia eleele. E manatua mai pea le au ase. Oh, I never will forget you. Te